Komið þið sæl og velkomin að Hringbraut. Þetta forseta kosninga þáttur Hringbrautar. Verðum hér næstu tvo tímana með góða gesti. Já, þjóðin kýs hér nýjan forseta á laugardaginn núna 25. júní og það fyrsta sinn í 20 ár sem við kjósum okkur nýjan forseta. Já, síðast þegar við kjósum nýjan forseta þá litu blöðin einhvern veginn svona út og þetta náttúrulega dágóður tími, tveir áratugir sem að hafa liðið á milli þess sem að við kjósum okkur nýjan þjóðhöfðingja. Já, það var fyrir réttu 20 árum að Ólafur Ragnar Grímsson var í beinni línu hjá DVF, það var sem sagt þremur dögum fyrir kosningar, 1996. Hann var meðal annars spurður viðhorf sitt til orðuveitinga, hann vildi fara varlega þær, þó nú megi deilum hvort svo hafi orðið. Já, hann sagði nú líka skoðun sinna á því hversu lengi forsetinn ætti að sitja. Já. Já, og þá tala hann ekki 20 ár. Nei. 8 til 12 ár sagði hann að vera hæfilegu tími. Já. En sem sagt, það 20 ár síðan. En það verður gestagangur hér á Hringbraut næstu tvo tímana hingað koma góðir gestir, alls konar fólk sem ætlar að segja sína skoðun á kosningabaráttunni og frambjóðendum svona eftir atvikum. Og svo vorum við líka svona á flakki. Já, inn á milli, þá ætlum við að hitta frambjóðendur, eða þú fórst víða, talaði við marga. Og við ætlum að byrja á að líta heimsókn þína til Davíðs Oddssonar, hann tók á móti út í Garði. Og heima í Skerjafirðinum. Já. Og svo þegar að það búið þá Andri Snær, hann var á Reykjavíkurflugvelli í Skerjafirðinum líka. Já. En nánast. Byrjum á vellinum. Mhm. Hæ. Sjóvarsetir. Já. Ég er þú komast að koma? Ég var að koma frá Seyðisfirði eða Egilsstöðum. Já. Það var mikil hátíð á Seyðisfirði í gær. Já. Grillhátíð og var á Skálanesi sem ysti bærinn við Seyðisfjörð. Við minnættur fund þar, heimsótti ömmu systur á Ínesköpstað og síðan var ég með fund á Egilsstöð. Hefur þú tölaði hvað þú ert búin að fara á marga staði? Nei, ég hef ekki tölaði. Ég örugglega frá 11. apríl, nei, ég hef ekki tölaði. Það örugglega á annað 100. Er þetta bara ég eða ertu að vera hás? Nei, ég var bara að vakna. Jú, það var mikið talað að gera, það var mikið talað, það var mikið rætt og ég var í Vestmannaeyjum í fyrradag og þar var líka frábær fundur og maður kom með svo mikli einsýn inn í bara hvað brennir á fólki. Fólk að hugsa heilbrigðismál í Vestmannaeyjum fæðast börn ekki lengur. Það brennir á ungum konum eða fjölskyldum sérstaklega. Að fólk vill þetta fá fæðast í Vestmannaeyjum þar. Þó sé ekki nema sjálfsmyndin að þegar fólk fá að segja ég fæddur í Vestmannaeyjum. Það ýmislegt sem að þú kannski ert að uppgöta núna sko, og svona varandi hvað brennur á fólki? Ég hef alveg verið vakandi en í fyrsta sinn ég bara með opin aðgang að fólk kemur til mín og það segir bara hvað brennur á því þannig að það kemur ekki bara upp úr tilviljunum eða kaffispjalli heldur fólk kemur beinlínis til mín með það sem brennur. Ég svona öðruvísi tempó á þessu núna svona þegar að loka spretturinn er framundan, finnst þér svona kannski, eitthvað meira stress í loftinu? Nei, núna vil ég sjá fólk fara að kjósa með hjartanu. Það búin að vera svo mikil taktík og þessi taktík hefur eyðilegt svona tekið botninn dóldið úr raunverulegri umræðu og kannski raunverulegum, kannski átökum hvað forseti Íslands á að standa fyrir og hvað skilaboð hann áfæra heiminum eða hér hverju hann á að standa, hvað hann stendur fyrir og hvað við viljum standa fyrir þannig að þessi djúpa umræða, hún má gjarnan vera núna síðustu 10 daga hvað á Íslandi að verða þegar það orðið stórt Myndirðu segja þá kannski málefnalegri umræða, viltu orða það þannig? Já, minna ISAF Já, meina það Já, núna hafa menn haft tækifæri til að grafa upp einhverju vitleysum frambjóðendur og það verðist allir hafa nokkur hreinan skjöld. Þannig að minna ISAF, minna þorskastríð og meiri framtíð. Allar þú að taka þessa taktík sem er svolítið þekkt að láta taka mynd af þér á koninu þinni, svona hjónamynd og senda kannski inn á heimilin? Ætlið þið að gera eitthvað svoleiðis? Já, við ætlum að gera þetta. Já, það stendur til. Allar sá ég við þér. Þeir Andri Snær gaman að hitta þig hérna og ég veit að brjálaði að gera hvað gefur. Takk kjærlega fyrir, takk. Davíð, þú varst að kyngja hafragrautnum og dagurinn að byrja hérna í Skerjafirðinum heima hjá þér. Hvert leiðinni haldið? Já, nú ætlum við að fara á Reykjanesið, bæði að
fari í heimsóknir í fyrirtæki og svo ég með fundar síðdegis eða í kvöld og á morgun held ég að sé Ísafjörður frekar en Akranes, ég er oftast að skoða prógrammið. Þannig að þetta svona eins og í gamla dag, ég hef ekki farið í svona kosninga leiðangra í 13 ár, þannig að maður var svona aðeins farin að ryðgið þessu og þessu er þetta allt öðru í sig kosningabarátta, þetta persónuleg kosningabarátta og dálítið skemmtileg. Það mynd að spyrja þig það finnst þér hún vera nógu málefnaleg og kannski bara alveg nógu persónuleg af því þetta persónukjör? Já, ég tala nú bara fyrir mig, ég vil ekki vera að tala annar manna kosningabaráttu, ég held að hún hefði verið mjög gætileg og alla lund og þannig ég get frá henni gengið stoltur og sáttur. Ég vona að þeir geti gert það líka, það kemur samt á óvart ef þið gætu það allir. Þetta er svona loka dagarnir svona, kannski loka spretturinn. Verður meira, verður þetta þéttari dagskrá svona því nær sem líður kosningadegi? Veistu eitthvað það? Nei, ég held ekki endilega að verði það. Þetta er alltaf, þetta er flóknara, það er komið sumar og fólk er komið svolítið í annan gír og aðra stellingar og það er fótbolti sem byrjaði vel og þá erum við líka í þeim hugleiðingum, þannig ég ekkit viss að frambjóðundur verði eins fyrirferðamiklir eins og þeir kannski vildu vera. Fólkið er dálítið komið með hugan við annað sem er bara gott og gaman og frambjóðundur verða bara að súta því, sæta því, öllu heldur. Já, já. En segðu mér hvernig finnst þér því fyrst kosningabaráttan hafa verið málefnaleg, svona á sjálfan kjördag, gerir eitthvað sérstakt, hefur einhverja hefðir? Nei, ég hef aldrei tekið þátt í svona kosningu áður, á kjördegi áður fyrr. Þá varstu í sambandi við flokk og þá heimsótturðu flokksskrifstofur hér og hvar, aðalega á höfuðborgarsvæðinu því það var erfitt að komast En núna veit ég eins og hvort að verði opnar einhverjar kosningaskrifstofur nema þessi eina sem við höfum haft og þá getur sjálfst fólk komið í kaffið þar eitthvað og þess áttar. En ég held að það sé ekki neitt svipa því þegar flokkarnir eru að keppa. Í gamla daga voru menn að merkja og reyna að hringi fólk og hvetja til að koma á kjörstað. Í forsetakosningum er ekkert svoleiðis. Það er ekkert svoleiðis, nei. Hvað vill fólk þér? Þú ferð á vinnustaði, smáa sem stærri býst ég við. Hvað vill fólk þér fyrst og fremst? Að hverju spyr það? Fólkið tekur mér afskaplega vel og miðað við allan þann rós sem ég hef sætt gegnum dagana og sæti reyndar enn í furðulegu mæli. Þá er ég eiginlega mest hissa á því hvað fólkið tekur mér afskaplega vel og hlýlega og myndarlega. Ég ger mig grein fyrir því að það þýðir ekki að þótt fólkið sé alúlegt og kurteist að það sé endanlega búið ákveða að kjósa mig. Það ber engin skylda til þess en það gleður mig hins vegar mjög mikið hvað það tekur mér vel og spyr góðra spurninga, reyndar annara spurninga heldur en fjölmiðlarnir er að velta sér upp úr. Þeir eru dálítið gamaldags, finnst mér margir hverjir. Hanga í þeirri fortíð sem þeir hafa lifað í og hjakkað í allt of lengi, en almenningur er ekki þannig. Almenningur tekur mér mjög hlýlega, eins og til að mynda í Alcoa í gær, í mötuneytinu. Ég vildi nú ekki halda að reyna að ræðu þar þó mér væri boðið það vegna þess að ég vildi ekki trufla fólki í þeirra eigin matartíma, en ég settist við borð þar sem fólkið var tilbúið til að leyfa mér það og það virtist nú allir vilja það. En auðvitað er svo vantir, þá gleymdi ég mér í sögu og tali og eins og ég væri bara komin í fjölskylduboð með ættinni. Það var afskaplega skemmtilegt. Það var bara eins og, svona menn væri að fara að undirbúa það að fara í glömba í gamla daga. Það var svo mikil kátína. Dagurinn er að hefjast hjá Davíð og kosningabaráttan í fullum gangi styttist í kjördag. En takk fyrir þetta hér út í garði í þessu blíðskapaveðri. Gangi ég vel. Takk að ég kælega fyrir. Og ykkur líka. Takk. Já, fyrstu gestir okkar að þessu sinni eru Styrmir Gunnarsson fyrir ritstjóri og Þórhildur Þorleifsdóttir leikstjóri. Þið hafið fylgst með forsetakosningum í langan tíma. Byrjum á þér, Styrmir. 1952, manstu eftir kosningabaráttunni þá? Ég man að sjálfsögðu eftir enn og ég tel mér mun eftir því þegar að fyrsti forsetinn var kjörinn á Alþingi 1944. Já, já. Þegar ég var þá á Þingvöllum. Nú varstu við lífeyrissjóðuna? Já, sjálfsögðu. Já. Ég var 6 ára á Þingvöllum. Já, já. Og þú manst þetta þá, er þetta ungur? Ég man eftir þessu á Þingvöllum, já. Veðrinu og? Öllu, rigningunni og þessu öllu. Já, já. En ég man mjög vel eftir kosningunum 52.
Því að það voru mikla deilur á milli okkar á leikvellinum við Laugalandsskólann, milli mín og félaga minna. Og það var alveg sérstaklega hérna ein æsku vinkona mín sem að hérna hafði mjög svona sérstöðu í þeim umræðum. Það var Brynja Hildin Benediktsdóttir leikstjóri sem að hérna studdi Gísla Sveinsson. Og við hinir skildum það alls ekki. Við rífumst Séra Bjarna og Ásgeir Ásgeirsson en við skildum ekki af hverju Brynja studdi Gísla. En skýringin var svo að hann var frændir hennar. Og mýtarnir. En talandi það, Gísli Sveinsson fékk eitthvað 5% atkvæði með rétt. Heldur það að það hafi ráðið úrslitum, framboð hans hafi ráðið úrslitum það Ásgeir varð forseti? Ég ekki hugmynd það en það kann vel að vera. Já. En Ásgeir sigrar Séra Bjarna en það munar mjög litlu á því. Þetta var náttúrulega uppreisn þjóðarinnar gegn stjórnmálamönnum. Já, framboð Ásgeirs. Þjóðin er kjör Ásgeirs. Ásgeir náttúrulega var einn af þeim. Það sé að stjórnmálamönnum. Já. En þjóðin rís upp 52 og segir við ætlum að ráða þessu. Já. Og hann fer fram undir slagorðinu fólki velu forseta. Já. Sem að þykir að mörgum þykir svona best heppnaður kosningaslagorðið. Já, já. En förum að þessi kosningar sem að sko, þú ert að hippa kynslóðinni, þú 68, já, þú hlýtur að minna þær kosningar mjög vel. Já, já, ég man ekki eftir kosningu á Skiss. En þó ég var nú að grínast með það, ég man eftir krýningu Elisabetta sem að það var sama ári við maður rétt. Já. Mér erum sjálfst þótt að merkilega. En hann, já, já, en ég man auðvitað eftir kjöru Kristjáns. Já. Og ég held að sko, sú kosningabarátta Kristjáns og hverjir aðrir stóðu hafi markað dálítið tímamót í íslenskum stjórnmálum sem hefur kannski ekki farið hátt og það er það að konur voru mjög áberandi í hans kosningabaróttu, stjórnu þenni og voru svona eiginlega prímus mótor í þeirri baróttu. Þá veit ég að konur fóru að ræða hugmyndir að konur ætti að fara að bjóða fram og ég fekk meira sjá upphringingu frá konu sem var starfaði fyrir Kristján sem spurði hvort að ég hefði eitthvað hugleitt þetta hvort ég hefði áhuga. Síðan heyrðist ekki mitt í nokkur ár. Nei. En þarna greinilega fundu margar konur svona sinn sameiginlega styrk og fundu þar áttu erindi. Þannig að ég held að svona sagnfræðilega hafi þetta fyrir konur með þetta aldrei merkileg tímamót. Fyrir utan alltaf Kristján kemur svo alltaf umhverfi heldur en og maður var afskaplega ánægð með það að hann skildi kjörin svona alþýðu menningar maður sem samt var alþýðlegur allir sinni framgöngu og þannig að já, maður var afskaplega ánægð með hans kjör. En nú er kosningarnar 68, þær eru líka svona uppgjör. Þannig kemur Dr. Gunnar Thoroddsen sem er náttúrulega, hvað bara er allt sko. Sendiherra, hæstaréttardómari, þingmaður, ráðherra, borgarstjóri. Og ég held að þær kosningar hafi sýnt tvennt. Þjóðin gat ekki hugsa sér ættarveldi á Bessastöðum. Gat ekki hugsa sér. Já. Ég held að það hafi meginmál. Held ég líka. Og númer tvö, þá var það viss undirstrikun af því að sjálfstæðisflokkurinn, hann var ekki upp á marga fiska þegar að koma að forsetakosningum. Sjálfstæðisflokkurinn hefði reynt að fá Séra Bjarna kjörinn 52 og það tókst ekki og þarna kemur einn af forystumönnum sjálfstæðisflokksins í forsetaframboð og hann kolfellur. En talandi það, styrir mig, að í kosningunum 1952 að þá er Gunnar Thoroddsen ekki samstíga megin hluta sjálfstæðisflokksins. Nei. Er með tengdapappa sínum, Ásgeiri. Já. Og sumir vilja meina 1968 að hann þurfti að gjalda þess svolítið. Já, ég held að það sé ekki rétt. Ég held að hérna að þó að sko manni finnst auðvitað fáránlegt í dag að ætlast til þess 52 að Gunnar stæði ekki með tengdaföður sínum. Manni finnst það fáránlegt. Og finnst það enn í dag, held ég? Á sjálfsögðu. En það er annað mál. Ég held hins vegar sko að þessi mál hafi verið útkljáð þegar viðreisnarstjórnin var mynduð hérna 59. Því að þá er Gunnari boðinn, þá er það Ólafur Thors sem er myndað þá ríkisstjórn og býður Gunnari ráðherraembætti. Og ég lít svo á að þar hafi sættir verið innsiglaðar. Það sem gerist hins vegar 68 er það að Gunnar sjálfur vildi ekki afskipti sjálfstæðarflokksins af kosningunum en eftir á þegar hann satt út í Kaupmannahöfn og var að gera upp ósigur sinn, að þá
kvarta hann undan því að flokkun hefði ekki staðið á bakvið sig. En 68 sko þekkti svona það ártalið þekkt svona í svona umbreytingi sem voru að þú ert leikst talsvert hlutverk í svona kröftuga unga fólki í alþýðu leikhúsi og með aðeins tíma. Já. Að þetta voru svona uppreisna tíma. Já. Og en Kristján Eldjá kemur svona þjóðminjavörður. Já, ég held að sko það var einhvern veginn ekkert inn í myndinni, þú veist, þetta var forseti og það var, hann átti auðvitað að vera virðilegur og eitthvað svona, alveg svo það mátti ekki gera grína forsetanum opinberlega, það þurfti ekki að segja neinu það var Nei. Bara þannig. Já. Og á sama hátt held ég maður ekki gert nokkrar kröfur þess að forsetin væri og einhvern hátt eitthvað hyppalegur eða róttækur. Nei. En aftur á móti held ég að mörg ungu fólki hafi, mjögst í mínu kæðis, fallið afskaplega vel að Kristján var kjörin. Því að hann var mjög alþýðlegur maður, hann var ekki svona upphafin og svona tilherði ekki svona valdastéttinni. Ég held að með ekki gleyma því að sjáði að Kristján náttúrulega verður mjög vinsall í gegnum sjónvarp. Og hann raunverulega sko, það má kannski segja að sjónvarpið hafi átt mikinn þátt í því að gera Kristján að frambjóðan. Það alveg rétt. Þættir hans munir og minnja. Já, afskaplega rétt. Alveg eins og það maður farið rauka því að sjónvarpið hafi í dag gert hérna Guðna TH að frambjóðan. Já. Við skulum fara að koma kosningum og laugardaginn rétt eftir. En svo það náttúrulega mjög merka kosningar 1980 þegar að Vigdís Finnbogadóttir er kjörin. Bæði það hvað muna litlu henni og Guðlaugi Þorvaldssyni en kona og það er nú sko það er þekkt að þegar hún er sett í embætti þá er eitthvað 100 svarkvítir kallar í þinghúsinu og 3 konur frægar myndir en sko breytingi frá þeim tíma Þorvaldur er alveg ótrúlega mikil þetta er hún alveg ótrúlega minnskosta yfirborð, ég veit ekki hvort að breytingan það rista mjög djúpt það er alveg sama umhvert hún efni núna hjá konum á þingi að sé ekki verandi í þessum kalla heimi alþingis síðasta dæmi er bara Hanna Birna sem er með svolítið yfirlýsingar og það segja það hver af annari en auðvitað yfirborð er mjög mikið breytt og í dag þykir einhver tiltöku mál hvort það væri kona eða katt sem væri forseti það væri ekki lengur svona hann óskaplega fréttir að væri kona þetta var auðvitað tímamóta þetta er eina af þessum vörðum í íslenskri kvenréttindabaráttu kvennafrídagurinn kjör Vigdísar og síðan kvennalista og kvennaframboð ýmislegt svona þetta var náttúrulega alveg gríðarlega merkilegt og þótti það líka á heimsvísu og Vigdís þótti glæsileg kona og kemur úr sko hefur líka þennan menningarlega bakgrunn sem þótti þá alveg sem í Kristján þótti kostur að vera svona menningarlega sinnaður og tala um tungu og tungumál og menningum og alltaf umhverfi sinni og talaði fyrir mjög mörgum góðum málum og ég held að hún hafi líka sagt svo vel að það hefur verið til þess tekið að forseta embætti væri ekki valda embætti en áhrifa. En myndir þú segja, Þórhildur, að kvennafrídagurinn 75 hafi verið eins konar hérna forleikur að kjöri Vigdísar fimm ára sinna. Já, ég held það. Ef maður getur talað einn atur, þetta átaf sér allt svona upphittur og aðranda, en hvenna frídagur er gríðarlega skiptir miklu máli held í því. Ég held að hvenna frídagur hefði ekki verið, þá hefði bara bóstala einhvern dátt í því að kona væri framboði. En það er ekki þegar þessi mynd úr þinghúsinu þá er þetta ekki bara við alþingja þá er eiginlega við samfélagið allt það er náttúrulega ekki bara þingmenn við hérna embættistökuna. En það var það sem gerðist á kvennafrídag það var að konur komu út og yfirgáfu vinnustaði og gerðu sér sýnilega og stöðvuð í raun allt líf samfélagsins eða alla maskinu samfélagsins. En núna er Ólafur Ragnar að stíga siðinu. Hann er búinn að vera í 20 ár, þó að við sjáum hér eftir kannski brota því þegar hann sagði fyrir ára á kjörin að 8-12 ára að vera hæfilegu tími. En hvaða eftirmæli fær hann? Það er nú svona býsna stór spurning, sko. Vegna þess að ég held að hérna eins og málin stóðu eftir hrunið, þá held ég að hans vígstaða hafi verið mjög erfið. En svo auðvitað bætti hann fyrir það eftir hrun sem hann hafi kannski gengið og langt í að gera fyrir hrun. En það er nú annað sem að mér er svona hugleiknar í sambandi við hans svona arfleið sem forseta sem ég hef verið að velta fyrir mér að undanförnu og það er þessi
sko augljósa en markvisa viðlitni hans til þess að útvíkka embætti og vald forseta Íslands. Og ég tel að ef hann hefði boðað það í sínum kosningabaróttum frá upphafi að það var í hans að ætla hann að gera að þá getur enginn haft neitt í það aðtuga en vegna þess að hann gerði það ekki og hefur aldrei gert það að þá finnst mér það að vera umhugsunarvert að hann skuli eftir sem áður hafa reynt að gera það án þess að hafa nokkuð umboð til þess frá þjóðinni. Tekst svo langt? Já. Já, ég er alveg sammála þessari greiningu Styrmis og hann hefur náttúrulega gjörbreytt ásýnd og ímynd forsetaembættisins þannig að maður tekur eftir því núna að frambjóðendur, þeir tala miklu og eru líka spurður miklu meira um pólitíska afstöðu og annað sem var bara eitt á dagskrá með forseta og náttúrulega, eins og allir vita þá, náttúrulega fyrstu til að virkja þennan rétt forseta til þess að vísa í þjóðaratkvæði og hefur svona gert, hann hefur breytt ansi mikið úr sér og hvort það verður stíið tilbaka, veit maður ekki. En, já við kannski koma því og eftir sko þetta óvissa hlutverk forseta sem að virðist núna blasa við frambjóðandi, þeir virðast ekki vita hvað mikið er valdi, hvað má ég gera og svo framvegis. Þannig það er búið að rugla ímyndina, en við kannski komum betra því og eftir. En gerum það, förum í kosningarnar, það er kosið til þrjá daga. Og þetta er sem sagt sjötti forseti lýðveldins, fimmta sinn sem að þjóðin kýs sér nýja forseta. Og þessi kosningabarátta, þetta virðist engin kraftur í þessu, engin spenna, ekkert, er það bara búið? Mér finnst þessi kosningabarátta staðfesta þá skoðun, bæði sem ég og margir fleiri hafa, að þetta embætti sé tilgangslaust og óþarft og það eigi að leggja það niður og fela þær kurteisi skyldur sem að þarf að sinna á vegum þjóðarinnar út af við hérna forseta Alþingis. Þetta er bara einhvers konar eftir öpun af danska konungdæminu sem við tökum upp þegar við hérna verðum sjálfstæð þjóð og stofnum lýðveldi og þetta er einhvern svona, það er einhvern tilgangsleysi í þessu og þetta tilgangsleysi hefur á mínum mati komið mjög skýrt fram í þessari kosningabaráttu. Það er ekki neitt að tala. Á þeirri hleypið Þórun Döfð, en ef þessi leiði færið, Þorsti Pálsson talar svona líka, þá er þið forseti þingsins að vera þjóðkjörin eða eitthvað? Ég hef ekki velt í svona fyrir mér neitt frekar hvort að hann yrði að vera þjóðkjörin. Ég er ekkit endilega viss það. Það er bara þessar hérna skildur myndu bara fylgja hans embætti. Mér finnst þetta að blasa við að það var að leggja þetta embætti niður. En kosningar var þetta núna? Já, ég þarf aðeins að, sko, ég er ekki sammála því að það eigi að vera forseti Alþingis. Ég held að hvora tvekja sé alveg fullt starf. En ég er alveg sammála því að það er komin einhver þreytublær á þetta embætti og óvíst um framtíð þess og þetta verði þarna eitthvað í bili. En ég held að væri sko miklu nær að þetta kæmi þá bara úr eitthvað utanríkisþjónustun, eitthvað svona yfirsendiherra eða eitthvað slíkt, sko. En guð minn góður, en nú ekki nóg komið í sambandi við utanríkisþjónustun. Ég er bara að segja. Utanríkisþjónustun, þess að örríkis er bara sama fyrirbæri eins og þetta forsetaembætti. Ég veit það ekki. Eða var leggja nýður alltaf utanríkisþjónustun? Nei, ekki alltaf, mikið af því. Bara til að svona deila þessum skildum á ýmsa. Sigurjón, hvað er þetta með þessa 68 kynslóð? Af hverju er hún svona íhaldsöm? Af hverju máðingur breyta? Ég er að segja það, sko, mér finnst þú ekki mikla breytingar að sé forseti Alþingis. Ég er að segja það með ég alveg leggja niður embættið. Forseti Alþingis? Ég sé bara ekki vissum að sé forseti Alþingis. Nei. Við sko ekki deilu það, Styrmir. En sko, aftur á móti þetta sem vorum að tala áðan, að þetta er alveg mjög óljóst og þetta er alveg saman þegar þetta er gamaldags og þetta er einhvernig bara púkó og þeim veitist erfitt að þessum frambjóðundum að einhvern veginn gæða þetta einhverju lífi. En nú er Guðni verið með hérna með mikla yfirbyrði öllum skoðanakonunum. Er það bara, þú sagðir hann kannski sjónvarpið að við hjálpað honum? Ég nefndi þetta í sambandi við Kristján Eldjárn, sko, að mér sýnist það að það hefur svona einhvern veginn gert hann að frambjóðanda.
Það er alveg ljóst að það er eins og málum er hátt á og þetta á líklega við pólitíkina líka að það virðist ekki fífa fyrir einhverja sem algjörlega óþekktir að bjóða sig fram til svona opinbera starfa. Ég held að það sé bara að það sterkt þessi ímynd af ég með þetta sýndi sig bara með sér kostningu stjórnlagaráðsins. Það voru alltaf margir sem kvart yfir því að þetta væri bara fræga fólki á suðvesturhorninu. Mm. En það bara einhvern veginn, við erum alveg það bundin þessum ímyndum fjölmiðla. Ég held að við ekki hjá því komist. Þó var ég að segja það, Þóruldur, að mér finnst sko að Sturla Jónsson, honum hefur tekist að brjótast í gegn á nokkrum árum með þessi einstaklingur, með ákveðin sjónamið og sem málsvari ákveðina þjóðfélagshópa sem aðrir hafa ekki sín. Og það hlustað á hann? Já, ég er að segja, mér finnst vera byrjað að hlusta á hann og mér finnst hann vera maður sem hann getur hérna borið virðingu fyrir vegna þess hvernig hann hefur barist fyrir ákveðin sjónamiðum. En hann var náttúrulega ekki þekktur þegar hann kom fram fyrir hann að það fekk hans kynningist þegar voru þessar deilur þarna og með vörubílana. En ég vil langa að hann var leiðtoginn það. Já, og ég meina hann, þess vegna kannski gat hann farið fram. En mér langa nú aðeins að nefna hann að Elisabetu sem ég finnst náttúrulega hafa sko í rauninni brotið þessa ramma svo dásamlega, hún sko sviftir burt allir svona helgislepju og þetta sé eitthvað upphafið embætt og þarna megi ekki vera fólk sem bara leggst fram á borða og segir, heyrðu vinur, allir eitthvað svona og mér finnst hún hafa náttúrulega verið svo einu sem hefur gert þessa kosningabaróttu bærilega. Já, hún bara sína í nótskut hvernig þetta embætt er. Náframlega og henni tekst það bara afskaplega vel. Að vera, eins og ég segi, alveg utan allra viðurkendra hegðunarmynstra væntanlegs forseta. Og fyrir utan, mér finnst hún líka hafa komið marga mjög skemmtilega punkta og mér finnst hún enn sönnun þess að það er mjög heilbrigt og skemmtilegt og er nauðsynlegt að allstaðar það sem að hvort sem það eru nefndir eða framboð eða þingi, allstaðar ætti að vera listaminn. Því þeir koma yfirleitt með aðra vinkla, annað orðfæri, önnur sjónarmið sem að hrista upp í þessu vanabundna, rykfallna svona bírókratiska svona á allt að vera stemningin. Og hafðu það styrfið að segja alltaf styrfið að segja áttur vona á Daði myndi ganga betur? Nei, ég get nú ekki sagt að ég hef átt vona því ég gerði mig alveg grein fyrir því að þetta er mjög erfiður róður fyrir hann Davíð og það hefur orðið og ég get ekki sagt að ég sem hissa á því. Nei, en Ég var voru að hissa þegar hann bauð sig fram vegna þess að ég hélt að hann hefði það góða ráðgjafa að þeir myndu sko vera raunsægir og sjá að hann hefði ekki möguleika á þessari endur komu en einhver eru hann sjálfur hafa eflaust með það þannig en það er alveg ljóst að þetta er verið erfitt og þetta er dálítið skrítin endir á hans innan gæsilega pólitíska ferli sko. En í ljósi hans, bara skoðanakannar eins og það hafa verið og hvað þarf mikið að koma til að Guðni verið ekki næsti fórseti, er það ekki bara nánast útiloka, er ekki bara sagan segir okkur það að það verður ekki svona mikil viðsnúningur háan dögum? Sko, auðvitað er það langlíklegast, en við skulum samt ekki sko útiloka hérna neitt. Nei. Vegna þess að það bara... Maður má ekki gera það. Maður má ekki gera og þar ekki þá vitum við það að skoðanakannanir, það er hérna hafa víða lönd reynst ótrúlega ónákvæmar. Og mjög merkilegt bara í breskum kostningum undanförnum 10-15 árum hvað kannanir þar hafa svona reynst vera, já, það er að vera mjög ónákvæmar þar. Þannig að ég myndi ekki ganga útrúin einu sem vísu þó að þetta sé langt líklega sem þú ert að segja. Það er þetta, en ef við ætlum að fara til skoðurkonu þá getum við hætt við aðra hverja kosningar, þá þannig að ef við ætlum bara að trúa þeim, því að þó að séu ólíklegt, þá er líka auðvitað þarf að fá fram vilja, ég meina hvað er mikill meiri hluti, hverjir aðrir og svo framvegis, þannig að þó að þetta sé líklegast, þá verðum við samt að kjósa og ekki útilokað. Og í þessu nýjum manna hópi, þessum frambjóðandi sem er núna, þá eru það er fólk hana, fleiri neitt og fleiri tveir sem að við myndum vel treysta til að verða forseti Íslands. Já, já.
Það er ekki svo þessi úr vandar á það. Nei, þetta er ekki þarna. Og þeir eru afskaplega, mér finnst alltaf athyglisvert að, sko, mér finnst eins og þeir hafa allir verið settir alltaf svona á skólabekk til þess að staðla framkomuna og það sem þeir segja og þetta er ótrúlega svona eitthvað, hann að, framkomur hann að námskeiðanlegt, já, alveg óskaplega finnst mér sko. Já. Þannig að það er lítil sérstaða en við kannski bara búum í samfélagi þar sem við viljum bara allir séu tiltölulega normal og steyptir í sama mót og svo bara verðum að glaður í hvert skipti sem að heyrist í hérna. Ég er sem betur sem segir eitthvað skemmtilega sem bara ekki, skáldskapin á Bessastaði eitthvað svona. Var þetta ekki 96 líka svona? Mér fannst að sjá með ljósmyndir af þessu, sko, það var allir eitthvað svona brúðir og... Jú, það var voðalega, en þá náttúrulega hverðist þetta aldrei sko, baráttu Ólafs til þess að vera áfram og sótt að honum. Nei, 96, það hann eitthvað gjöldið. Já, 96, fyrir ekki. Þá finnst mér svona, er það ekki, var þetta ekki svona ósköp svipað? Ósköp svipað, ég meina, þá var spurningin bara þessi, hefur Ólafur Ragnar möguleika á að ná kjöri? Já. Þessi fyrirvinandi forystumaður hérna aldrei bandalagsins. Er það hugsanlegt að hann geti náða kjöri? Ein spurning svona ekki, Stefán. Af hverju hefur sjálfstæðisflokkurinn hérna ekki, hægri maður ekki verið forseti fyrir síðan hvað var? Sveinn Björnsson var sem hægri maður? Ég held að megin skýringin hljóta vera sú sko að hérna að þjóðin hún ákveður það 52 að þetta sé hennan mál. Hún ætli að ráða þessu. Ja. Þessi sjálfstæðisflokkur hann sé hvort sem er búinn að ráða svo miklu svo lengi og ráða svo mörgum stórum málum að það sé komin tími til einhverju aðri fá að ráða líka. Og ég held að þetta sé svona einhver þráður í okkar þjóðarsál enn þann dag í dag. Hann fá ekki allt sko. Er þetta ekki arfið bara líka frá því að voru nýlenda að rísa upp á móti konginum? Ég var að vísa ekki hérna jafna sjálfstæðisflokknum sem að tók forystu Þórhildur hvað sem að þið vinstri menn segja í sjálfstæðisbaráttunni og fyrir lífeyrisstofnun við hérna danska konungdæmið en ég held samt sem áður að þetta sé sko eitthvað svona Rísa upp móti höfðingjavaldi rétt. Já, það er nú kannski það sem ég vildi sagt af ég er bara ávita af því að þú ert nú að saka mjög um að vera gamaldags að þá átti ég aðeins að segja mér stálega roðalega gamaldags að vera ennþá að tala vinstri og hægri ég feministi, ég engin vinstri sinni. Nú er að vera tilefni til næsta þáttan, við verðum enda þetta hér. Hún hefur síðast orðið, eins og alltaf. Styrmir Gunnarsson og Þórhildur Þórhildsdóttir, þakku fyrir. Og við hittum fleiri frambjóðundur, Linda Blöndal fór og hitti Guðna T.A. Jóhannesson og Elísabetu Jökulsdóttur. Takka þetta. Takka þetta, flottir. Jæja, heyrðu, okay. Hvað segirðu? Heyrðu Guðni, hvaðan ertu að koma? Ég er að koma frá Bíldudal. Við vorum í mikilli vestfjarðareisu, flugum til Ísafjarðar, áttum þar fund, fórum svo í Bolungavík, aftur fundur og svo hver staðurinn á fætur öðrum. Það var Þingeyri, Suðureyri, Flateyri og svo lukum við fundaferðalaginu á Patreksfirði í gærkvöldi. Það var sérstaklega gaman því að ég á eftir að rekja þangað og sá æsku heimili föður míns og átti þarna góðan fund og allir tók okkur vel. Þetta er búið að vera alveg ógleymanlegt ævintýri. Var þetta síðasta ferðin? Þetta var síðasta ferðin. Nú tekur við lokahnykkurinn hér í bænum, mikið fjölmiðlafundi, í útvarpi, sjónvarpi, já. En svo líka vinnustaðafundir og heimsóknir og ekki síst kannski líka að ná að heilsa upp á allt fólki sem hefur verið að vinna fyrir mig. Það er alveg ótrúleg elja í öllu því liði. Sjálfboðaliðum sem eru að vinna með mér í þessu. Þú ferð hérna með Eagle Air og tekur litla vél hérna sérstaklega. Er þetta bara svo komist hraðar á milli? Já, það er bara þannig að tíminn er dýrmætur og hérna við verðum að helst að geta verið á mörgum stöðum í einu en við náum því ekki. En því minna sem fer í ferð milli staða, því meira getum að gert. Hvernig er dagskráin? Er hún bara frá 7 á mótnana fram til miðnættis eða? Oft hefur það nú verið þannig en það vinnur nú meira vit en strit, þannig við reynum að hafa hvíld inn á milli. En þetta hafa verið annarsamir dagar og þannig á það að vera í framboði. Maður er að kynna sig og sín sjónarmið og til þessi leikurinn gerður. Lokasbretturinn, verður hann eitthvað öruvísi heldur en þið búið að vera? Verður þá ennþá meira kapplagt á að
að kynna sig, þar að segja ef þú þarftist nú þegar? Já, nú orðið? Já, nú orðið, nei, það er kannski meira viðburði í fjölmiðlum núna. Það eru umræður í sjónvarpi og útvarpi og á vegum annarra, þannig að það er kannski meira af því taginu sem nú tekur við. En svo þarf maður líka að hvílast og því fleiri sem maður getur hitt, því betra, þannig að áfram skal haldið. Mér skilst það alltaf að vera með tvískiptar umræður, hefur einhver sérstakar skoðun á því fyrirkomulagi? Mér fannst gott að við fengum öll að vera saman fyrst. Þau ráða því sjálf hvernig þau vilja hafa þetta, gera með athugasemdir og gera með það og þetta er niðurstaðan. Ég vona bara að fólk kynni sér sjónarmið allra, sjónarmið mín og minna meðframbjóðenda og taki svo upplýsta ákvörðun og síðast en ekki síst mæta á kjörstað því að þetta er okkar dýrmæti réttur að fá að kjósa. Við fáum að kjósa núna þjóðhöfðingja, svo fáum við að kjósa til Alþingis. Já. Þetta er bara ekkert sjálfgefið í hörðum heimi, þannig að allir verða að nýta kosningaréttinn. Munið þið það? Já, við erum heima hjá frambjóðandanum Elísabet Jökulsdóttur og já, skáldið býr hér. Elísabet, þú ert nú bara að klára morgunkaffið. Í róliheitum er ekkert stress svona fyrir kjördag? Nei, ég gæti náttúrulega verið bara, þú veist, horfin af stressi en það bara virkar ekki fyrir mig. Ekki nema svona kannski ákveði stress, svona ákveði drive. En þá verð ég bara að vera líka bara skipulögð. Því þetta er svona alveg nett geðviki, þannig að svo mikið að gera og manni finnst maður þurfa að vera allstaðar að hérna, þóknast kjósendum og hitta alla. Og þú veist, og það er bara vika til stefnu, þannig að maður er svona speglir hvað hérna sé hægt að gera á viku 10 dögum. Er þetta mjög svona þétt dagskrá búin að vera hjá þér eða hvernig svona hefurðu hannað hana? Já, þetta er bara búið, ég hef ekkit hannað hana því að það hefur bara svona komið upp í hendurnar á mér, viðtöl, greinaskrif, Og hérna, mér finnst eiginlega skemmtilega svona að fara í bæinn bara að hitta fólk. Og fólk er svo jákvætt og hérna, fólk hefur svo mikið að segja og er svo bara óhrætt að gefa sig á tal við mann og spjalla og mér finnst það eiginlega skemmtilegast. En það er náttúrulega líka gaman að þú veist, sinna þessari fjölmiðla flóru sem að hérna, að því þetta fór líka í gangi einhvern veginn allt í einu, bara fyrir svona mánuði, sex vikum fyrir kosningar, þá svona demdist þetta yfir. Það var enginn að sýna neitt mjög mikinn áhuga. Núna finnst manni maður þyrfti að hafa bara þrjá mánuði viðbót og nú maður svo vel kynntur og þá langar mig að fara að tala við alla og svona heyri fólki, þannig að... En þú ert kannski búin að tilleika þá betur svona, hvað maður að segja, skipulagningu og kannski tala við fólki í boðhætti? Já, sko, það var hérna þegar ég var að safna undirskriftunum, sko, þá hérna var maður náttúrulega svona nett stressar og maður var að reyna að nota það, sko, sem svona jákvætt drive. Og þá einhvern veginn svona fann ég svolítið svona fóringen í mér, sko, ég gæti bara sagt, gerðu þetta og hérna farðu þangað og fyrst hélt ég þetta væri ægilegur dónaskapur, en mér fannst þetta var það einfaldasta, sko, að bara að hérna, já, tali svona boðhætti og að því ég er alltaf svo rosalega næs og kurtis og svo segja, æ, viltu fá þig kaffi og viltu svo segja mér ævisögu þína og getur svo skroppi fyrir mig út í búð. En hérna, en þá voru ekki allir sátti við þetta. Einn sonur minn sagði, mamma, þú ert að tala við mig í boðhætti og ég bara, óps. En hérna, mér fannst þetta allavega, sko, hvernig sem þetta þróast, þá fannst mér gaman að kynnast þessari hlið á mér og það er líka auðvitað hvort það kemur eitthvað kosningabaráttunni við og maður er náttúrulega kynna sjálfum sér upp og nýtt í öllu sem hvort sem maður er að bjóða sér fram til forseta eða hvað sem maður gerir. En þá hefur alltaf mín ákveðinni verið mitt helsta leyndarmál og það kemur því líka við að þegar að bara eins og ég segi, ég var rúmlega tvítug þegar ég veikist á geði og þá brotnar einhvern veginn þetta, maður verður svo sekur og maður skamma sín svo mikið og maður er alla ævinna einhvern veginn að ná í þetta tilbaka, að maður sé veikur en ekki sekur. Og þá svona brotnaði svolítið ákveðni mín að hérna, og svo er ég, mér finnst, mín ákveðni þá fallegast að segja á. Og hún er kannski, já, þú ert að þroska hana sérstaklega í þessari baráttu, heyrðist mér á þér.
Já, mér finnst það allavega fyrir mér, sko. Svo þetta sé núna alveg bara hérna, svo sálfræðitími, sko. Elisabeth, það líður að kjördegi kannski bara alveg í blálókin og stutt. Allar að gera eitthvað sérstætt á kjördag? Kannski bara... Fyrir þannig að kjósa, sko? Ef einhver væri til í að fara með mér í þyrlu upp á Hveravelli og svo ég kemist í heitan pott á Hveravelli, þá var ég alveg til í það. Já. Svo líka maður sem allar að koma með mér siglandi inn í höfnin á skútu. Þannig að hérna, ég var líka að það væri mjög gaman að vera bara í svona fjallkonum búningi, koma siglandi og hérna inn í höfnina. Þannig að ég sé þykki það, sko. Já. En Elisabeth, það nú nokkurn veginn alveg skýrt fyrir hverju þú stendur? Já, það ég hérna stend alltaf fyrir fólk og stjórnarskrána og skáldskapin að við erum búin að tala svo lengi eignir og skuldir og hrun og þetta skáldleg þjóð og hefur skáldlega sín og það ekki endla bara að lesa bækur og yrkja ljóð, það bara skáldskapurinn sem að hérna verður til alveg eins og ég Það hérna nágrannakona mín í kjallaranum. Ég fórum með kaffibolla til hennar og við vorum svona spjalla bara Eyjafjallajökul og hvernig maður kæmist upp á hann og fá okkur kaffi. Og þetta skáldskapur. Tvær konur að drekka svart kaffi og tala hvítan jökul. Og þú veist, að við komum auga á skáldskapin í líf okkar. Bara svona sem sagt. Ekki bara í því að fá útgefna bók. Nei, akkurat, að skáldskapurinn hann allstaðar að hérna að sjá þetta svona og mér finnst það bara, þú veist, það gefur þessu öllu, gefur lífinu fyllingu og svona ákveðin æðri tilgáng ef að Það nú, sko, það bara skáldskapurinn í sinni stóru mynd en samt þessi skáldskapur okkar hérna heima. Já, bara hérna þú veist þetta líf sem að þú veist þessi litlu hlutir eins og að drekka kaffi með einhverjum og hérna þú veist eins og maðurinn í næsta garði sem að vinka mér og hérna alltaf að ramma inn og svo hann alveg innrammaður hérna og svo vinkar hann mér og þá kemur vinkir svona sem svona hreyfing út úr rammanum og hérna... Þetta er ljóð. Já, þetta er ljóð, sko. en þú veist, að við bara komum, að þetta er svona ákveðið læsi líka, að geta lesið skáldskapin í lífinu okkar og hérna, og góðsuguna. Þannig að þetta er bara allstaðar og þetta svona gefur okkur styrk og sjálfstraust að sjá þetta og finna þetta, að við erum skáldlega verur. Og... Hann á heima á Bessastöðum. Hann á heima á Bessastöðum, þannig að, já, bara í dyrunum, sko. Já, eins og við sjáum frambjóðendur á ferð og flugi og sumarindar heima hjá sér kannski aðeins að reyna að slappa af. En við höldum áfram gestaganginum hér hjá okkur á Hringbraut. Við erum hér í 2 klukkutíma að tala forsetakosningarnar. Og Heiða Kristín Helgadóttir, framkvæmdastjóri og Pavel Bartosek, starfræðingur, eru sestir velkominn. Takk fyrir. Takk. Kannski fyrsta spurningin, já, kannski förum örlítið yfir fylgi frambjóðendana, svona samkvæmt nýjustu könnun og þá sjáum við að Guðni TH er með 51% fylgi, Davíð Oddsson með 16,4, Andrisnaður með 15,5 og víst ekki marktækum munur þarna á milli, Halla með 12,5% og Sturla með 2,7, Elisabeth Jökuls með 1,1% og svo er þetta undir 1% restin. Hvað finnst ykkur þessar kostningar í raun að vera snúast auðvitað náttúrulega nýja forseta, einstakling, en eitthvað efnislega? Er eitthvað sem að ykkur finnst vera svona efnislega aðalatriðið? Ég hef allavega ekki greint að svona spesifíst hvað aðalatriðið sé. Það er alltaf einhver umræðum stjórnarskrána hefur verið svona og svo hefur svona að því að hérna, Andrés Snær kannski kemur úr þeirri svona náttúru vendar átt þá hefur það kannski verið eitthvað svona hlutur sem hefur verið umræðuefni hvort að það er við yfir höfuð vegna þess að það sé eitthvað sem ef þú ætlar að berast fyrir því þá þurfur að vera frekar en á alþingi heldur en að vera forseti og annað sem er reyndar ekki alveg sammála það fer svolítið eftir hvernig þú nálgast hérna hvernig þú beitir þess nálgast málefnið sko en nei, mér finnst þetta ekki hafa snúist
eitt frekar en annað svona á tímabili sérstaklega eftir að Davíð Oddsson kom inn í þetta þá svona var maður hræddur að þetta myndi einmitt snúast svo mikið hann og hans persónu og hvað hann sagði en svo hef ég allan upplifað að það frekar svona irrelevant svona eftir því sem tímanum líður sko. Já þannig að Davíð svona eins og hann svona kannski stelur senunni og er áberandi manneskja að það kannski varð ekki eins áberandi og ekki að ég var þannig að upplifa þannig sko. Nei. En þetta er mikið persónugallerí sem er að bjóða sig fram og kannski verða til þess að málefnin verði ekki alveg nógu ydduð. Nei, en það kannski hefur nú ekki oft endilega verið sko mjög mikið málefnalega umræðu í hérna sagt, íslenskum forsetakosningum þannig séð, menn hafa oft einhvern veginn lagt sína svona persónu dálta veði og sína mannkosti og það hefur svolítið verið í gangi núna, sérstaklega með Guðna sem er sá frambjöndi sem er efstur og hinir hafa kannski einhvern veginn reynt að móta sér einhvern sérstöðu til þess að svona hnippa í hann. Davíð kannski með svona ISAF og ESB afstöðu aðeins, hérna Andri Snæ með náttúruna. Já. Þannig að svona, það er svona þannig sem það blasar við mér. Já. En finnst ykkur sko framtíð forseta embættisins hafa skýrst eitthvað í þessum umræðum og í þessari kosningabaráttu? Hvernig forseta embættið verður? Því það er náttúrulega það er ýmislegt óljóst. Nei, mér finnst það ekki. Ég finnst þetta einmitt svona varðandi spurningar stjórnarskrána og annað, finnst mér svona frekar óljóst svona hvað verður sko. Mm-hmm. Ef að nú kannski ég meina 51% fylgi nú svona það þurfti mikið að gerast held ég til þess að það breytist eitthvað á kjördag svona þannig. Er það ekki? Nú er ég ekki stjórnfræðingur. Sko ég sagði það er starfsherrið með að veði sko ég mun ekki segja þetta sé spennandi kosningar framundan. Það er einfaldlega eins og kannan reyndu nú að hressa þetta aðeins við. Nei meina eins og kannan lítur út þá náttla er liggur þetta náttla nokkurt vegin ljóst fyrir sko. Hérna en meina það má auðvitað deila um hvort þetta hvort að kosningabaráttan skýri eðlilega ekki. Meina það er einn frambjóðandi sem er náttla með næstu helmings fylgi og það verið sem hann sýna embætti er náttúrulega, hún er dálítið hefðbundin en hún er skýr náttúrulega því leiti og hún virðist vera ná ákveðnum hljómgrunn. Sá frambjóðandi sem er í öðru sæti sem er Davíð Oddsson hefur þrátt fyrir allt líka tildurlega hefðbundna sín á embætti þó að margir hafi kannski ýmislegt annað í kosningabaráttunni sem hefur fengið mendis að sko fókusar frekar á þá hluti. En meina sýn Davíðs Oddssonar á forseta embætti sem slíkt er ekkert óhefðbundin. Nei, það er ekkert róttækt við hana. Og í rauninni ekki heldur þá sem þarna beint koma eftir. Það var helst kannski mennins Ástór sem myndi sko passa vel inn í suður-ameríska, kannski svona kosningabaráttu frekar heldur en evrópska. Hérna væri líkast mainstream þar með sína skoðanir. Nei, minnst það svona einhvern veginn sko ef við tölum bara einhvern veginn að embætti sé að fara að þróast í einhverja aðra ráttir, þá finnst mér það ekki á þessum frambjóðunda hópi að maður svona sjáu það fyrir sér einmitt nema kannski Ástór eða þá Elísabet eða eitthvað svoleiðis eða þetta fara einhver svona róttakar hérna breytingar sko. Þú veist, þetta er einmitt svona bara þú veist, einhvern veginn er ennþá þessi óljósa kannski mynd og svona einhvers konar umræðu, hérna, grundvöllur það hvernig þetta embætti eigi að vera sem að maður kannski hefði haldið að væri meiri spurning sérstaklega eftir það að Ólafur Ragnar er búin að vera svona lengi og hefur tekið sér svona svolítið persónulegt vald oft svona, hérna, og embætti mótast svolítið af hans persónu. Mm-hmm. Þá hefði maður kannski haldið að þetta væri meira til umræðu sko, sem eitthvað svona mismunandi blæbrið á milli fólks en ég hef ekki séð það eitthvað neginn svona sem eitthvað skýran greinamenn á milli frambjóðunda. Sko. Nei, en finnst ykkur að þetta hækka þröskuldin, þetta eru nýju frambjóðendur, finnst ykkur að það sé kostur í svona framboði eða kannski ókostur þá kannski fá frambjóðendur styttri tíma hver og einn? Sko, ef við ættum að fara í þá vinnu að breyta stjórnarskránni einungis í þessum tilgangi, þá finnst mér það ekkert endilega nauðsynlegt. Nei. Og ég held satt að segja að sko það er alveg hægt að gera ágæti sjónvarpsefni með nýju frambjóðendum. Ég meina forkosningarnar í repúblikanum í Bandaríkjunum voru dæmi það. Ég meina sama hvað menn þóttum þessa menn sem þar eru í framboði, þá var sko sjónvarpsefni sem slíkt var hérna að mínum viti mjög góð aðhreying og þarna voru 10 framboði og þetta var þá 2,5 tími hvert og menn fengu 1-2 mínútur hvert og eina mínútur til viðbótar ef að á þá var ráðist. Ég held að sé hægt að gera þetta ágætlega. Reyndar var kannski munur þar á að sko allir í þeim kappræðum áttu þar þangað erindi sko. Þeir voru allir menn og konur sem voru reyndir í stjórnmálum eða hérna atvinnulífi á meðan maður hefur kannski pingu upplifun að sumir af þeim sem núna eru í framboði að þetta sé svona
þeirra fyrsta sko stjórnmála og sjónvarpsreynsla. Hérna og það þetta sjónvarpsefni sem slíkt líður fyrir það. En ég held að sé alveg hægt og mér finnst ég ekki alveg mjög hrifin af því að deilda skipta sko frambjóðendum hjá ríkisfjölmiðli sko daginn fyrir. Það gefur náttúrulega of sterk fyrirheit sterka vísbendingu að það sé ákveðin menn sem raunin eru í fyrstu deild og aðrir sem eru í annarri deild sko. Já. En mér finnst það líka einhvern veginn bara svona af því það var einhver þáttur fyrir einhverjum vikum síðan þar sem að voru bara þessi fjóri efstu hjá Stöð 2 og mér finnst það bara drep leiðinlegt sjónvarpsefni sko. En samt hafði fólk þar ákveðið alveg lengri tíma til að segja eitthvað og mér finnst það svona þú veist það meira formatti hvernig þú setur það upp og hérna svo þetta líka einhvern veginn svona bara þessi heimur hefur breyst svolítið mikið þar sem að einhver nennir að horfa á svona hluti í langan tíma og gefa fólki rosa mikið svigrúm til að segja einhverja hluti. Þú kemur ekkert endilega öllum skilaboðum þínum að framfæra í einhverjum svona kappræðum, skilurðu. En það alveg partur af því sem maður vill sjá. Ég var til dæmis svona beðin með það að gera mér upp skoðunum hvernig ég ætla að kjósa. Bara af því að ég vildi sjá þetta fólk svolítið tala saman einhverja hluti og takast á því það eitt að sjá þú veist einhver glansmynd og einhver slógan hvernig ætlar að vera en svo hvernig fólk höndlar það að takast á í einhverjum umræðum eitthvað. Það er svo annað, sko, þannig að þetta er alveg svona partur á fleiri hlutum. Og mér sýndist svona, ég horfði aðeins á þetta stundinni í gær sem að, hérna, sem voru með... á netinu. Já, og mér fannst það alveg, hérna, virka, þú veist, ef þú hefur áhuga, þú getur tjekka á þessu í smá tíma og þú veist, þetta er hérna og þú veist, þar eru upplýsingar alveg eins og hvað annað, en svona tími þess að sem allir setjast fyrir saman einhverjar kappræður er kannski ekki alveg svona, nei. Já, ennþá til staðar, sko. Nei. En þetta, já, þetta er umdeilt náttúrulega að skipta þessu svona í tvennt. Já, mér hefur líka þótt reyndar að bara þeir sem hafa stýrt svona þættu hefðu mátt passa sig á því að gera það líka gagnvirkari. Það segja að væri meira samband milli frambjóðnisins líkra frekar en að þessi þáttastjórnandi sem kemur með einhverja spurningu sem beint að og síðan er svar. Menna það var spegillinn hefur svolítið farið hérna orðið farið svolítið viral með hérna Ástór Magnússon. Það var svolítið svona heitur þáttur og í rauninni fannst mér persónulega eins og sko þarna var náttúrulega Ástór að ráðast mjög harkalega að Guðna TH Jóhannessyni. En mér hefur eiginlega þótt að hann menna spurningar sem hann var að spyrja voru að engu leit alveg valid og það hefði verið frambjóðandi að svara þeim en ekki rauninni þáttastjórnenda að hérna stíga inn í og segja víst ekki vera með hann dónaskap. Já, sko. Það er kannski þessi hérna svona ofurstýring kannski sem að þú veist að tala þá. Við frekar að menna þetta takmarka ræðutíma og segja bara herri þú mátt svara ef að á þig hérna ráðist einhvern veginn þannig því að þetta er bara þetta er röð af nýju viðdurum og það er mjög leiðilegt sjónvarpsefni sko. Já, af því að þú sér alltaf þetta er alltaf ein spurning svo fá allir einhvern veginn sömu spurninguna og þú veist ég hef verið í svona kappræðum sjálf og þú veist ef þú veist skilur níundi röðum þá er búin að hugsa eitthvað gott svar. Þetta er ekki alveg nógu dýnamískt skilur en þú ef einhver er að bauna þetta tilbaka það miklu erfiðara að standa það af sér eða skilur og vera lifandi í því, þannig umhverfi sko. Þú veist þannig að mér sem svo pínu væl sko þessi ekki hægt að gera þetta áhuga að vera sjónvarpsefni sko nema þessi fjórar manneskjur að svara einhverju svona systematískum spurningum sko. Já og svo máta heldur ekki vera of langt heldur því að fólk hefur nú kannski ekki þolinmæðina til að sitja mjög lengi. Nei. Ég meina ef þetta er skemmtilegt þá hefur fólk alveg þolinmæðina. Þetta getur verið 10 mínútur og þú slekkur á þessu. Já, já. Hérna, Eva... Ég horfði alveg á Breaking Bad í 5 klukkutíma held ég. Nákvæmlega. Sagðu. En talandi stýringu, það hefur komið upp gagnrýni að það sé ómikil áhersla á skoðanakannanir. Sumir frambjóðendur hafa, til dæmis Halla Tómasdóttir, nefnt það hér á Hringbraut að henni finnist ómikil áhersla lögð þær. Og það sé svo margir búnir að vera óákveðnir að það sé verið svolítið að stýra almenningsaldrinum með því að vera alltaf með þessar kannanir. Hvað finnst ykkur það? Er það skoðanamótandi? Já, ég veist að geta alveg verið fyrir þá sem eru ekki einhvern veginn svona, einmitt sem eru kannski óákveðnir og eru bara leita eftir einhverjum vísbendingum um hvað þeir eru að gera. En hérna, svona kannski í stóru myndinni, þú veist, þá er þetta svona alveg svar sem maður leifir sér sérstaklega þegar maður er svona underdog í svona baráttu. Að þú veist, að einhvern veginn að skoðanakannanirnar skýri hluta af þessu. Og því auðvitað er það þannig þegar maður er úti á feltinu og maður hitta fólk og er allir rosa glaðar að hitta maður. Að maður hittir rosa sjaldan einhvern sem er bara eitthvað að þið eru ömurleg og þetta er ömurlegt sem þú ert að gera sem betur fer. Þannig að fólk er almennt kurteis og svona. Þannig að ég held að maður upplifir svolítið þú veist, að stemmingin sé öðruvísi fyrir manni heldur hún kannski skilur ég, sem heldur hún kemur fram í skoðanakönnunum. Auðvitað er það skoðanamótandi, ég meina það er algjörlega augljóst, en það er ekkit slæmt. Ég meina, sko, kosningar eru náttúrulega ákveðin leið kjósenda til að velja einhvern veginn þann frambjóðanda sem flestir
geti einhvern veginn sessi við og okkar fyrirkomulega þannig að það bara þú fær bara eitt atkvæði einn daginn, það ekki tvær umferðir, engin röðun. Þannig að, og við höfum að séð hvernig þetta hefur þróast, ég meina Andri kemur fram og hérna stígur fram dálítið sterkt og svo mælist hann ekkert mjög hár í fyrstu skoðanakönnun með að við kannski hvaða væntingar menn höfðu og þá sé hann ok, þetta er ekki frambjóðandinn sem við getum verið með til að innan geist það upp og losna við Ólaf, einhverju vildu það og þá hérna steig Ólafur fram og svona hefur einhvern veginn þetta svona mótast sko svona þjóðin hefur kannski aðeins, kjósundur hafa aðeins tekið ákvörðun út frá því hvað frambjóðandi sé sem svona vænlegastur til þess að ná árangri. Þannig að ég auðvitað er að skoðanamótandi en það er ekki slæmt. En ættum við að hafa tvær umferðir vegna þess að núna getur forsetinn verið kjörinn með minn en helmings atkvæða, hann getur verið með 40 eitthvað, Vigdís var náttúrulega með minni rétt með 38% þegar hún var kjörinn fyrst undir 40. Ættu að vera tvær umferðir svo að forsetinn hafi meir en helming atkvæða á bak við sig? Ég meina, þetta er svona, eins og bara þannig núna, það verður svona winner takes it all einhvern veginn, þú veist, þannig það er mikið, þú veist, einhvern veginn, maður spyr sig alveg svona hvernig stemmingin hjá, þú veist, einhverjum eins og bara Höllu og Andra svona sem er að setja mikið púður í þetta sínsmanni, þú veist, alveg auglýsingar og pening og skrift og allt þetta, svo bara einhvern veginn, þú veist, er þetta svona tölfræðilega ómögulegt, skilur, það ekki eins og þetta í þingkostningum með öðru, þú munt alveg ná einhverju inn og þetta verður efforti verður til einhver, sko. Þannig að, hérna, að það er alveg svona, og ég meina þannig er það gert í Frakklandi og víðar það sem eru svona forsetaembætti sko en meina þetta er allt ágætis kosningakerfi sko en það er eitt sem ég hef stundum fundist að umræðan þessi bæði forgangsröðuna og tveggja umræða umræðan er pingu svolti að þetta er ákveði svona fólki intelligensunni sem vill ekki sko vill hafa sem hreinustu samviskuna vill ekki þurfa að greiða neinum atkvæði nema þeim sem bara vill mest að verði. En ég hef ekki endur að sé að tveggja umferða forsetakosningar að þær náu kannski þeim árangri að menn fá einhvern veginn sko tempraðir frambjöðendur eða meiri svona minna á jaðrinum. Við vorum alltaf með tveggja umferða kosningu í Austurríki núna. Það sem sko allir kusum bara nákvæmlega eftir hjartan í fyrstu umferð og það var græningi og svona hvað skal segja, svona diet fasisti sko sem, hérna, sem fór í seinni umferð. Og þetta hefur líka gerst í Frakklandi að menna kannski bara veist, það er kannski ágætti svona center er left frambjóðandi sem fær nær bara einhver atkvæði í fyrstu umferð því allir ætla að kjósa sig í seinni umferð. Og hérna en ég er ekkert algjörlega ég hef smá samúð með því þegar kosningar reyna þingamenn til þess að hugsa sko strax en ekki bara einhvern tímann seinna sko. Segi ég náttúrulega bara ekkert svona mannanna verk einhvern veginn hafið yfir neina gagnrýni eða fullkomið sko. Þannig að þetta er einhvern veginn bara svona þetta er svolítið eins og þetta er sko. En það var að vera að stilla sig upp svona sem andstæðum að hugsa strategíst. Þú veist kjósa kannski þann sem á sá mesta möguleikan eða kjósa með hjartanu. Það er svona að vera að stilla þessu upp og ég veit ekki ég meina er annað betra en hitt. Ég meina, sumir eru bara mjög strategískir í sínu hjarta, þannig að... Já, það er bara skinnseminn einhvern veginn og var. Já, og þannig að þú veist, eitthvað svona, en ég skil alveg að reyna höfða til, þú veist, til þess einhvern veginn að láta ekki það trufla sig að vera að velja einhvern sem að, þú veist, er líklegri til að vinna einhvern annan, sko. Já. Þú veist, en hérna, ef það er all motivisjónu þín fyrir að kjósa einhvern, skilur, þá er það kannski heldur ekki alveg... Alveg rétt skilur þá ertu ekki alveg nógu samfærir að sá aðli verði bestur sko. Já það er einmitt sko að kjósa með hjartanu er kannski ekki óskynsamlegt. Þetta Nei. Er, já. En í þessu sko ef við tengjum þetta umræðina núna þá finnst mér þetta svolítið sterkt að verið hjá sko rauninni stuðningsmönnum Andra Snæs sem einhvern veginn eru margir sannfærir það að fólk er einungis að kjósa Guðna TH vegna þess að sko það hefur ekki trú á því að Andri Snær gæti unnið kosningarnar, gæti dæmis unnið Davíð, en ég held að það sé nú bara ekki þannig, ég held að margir þar meðal ég eru bara glaðir að kjósa sko Guðna TH bara og það er actually halda hann sé langbesti, það sem besti kostar á þeim sem eru í bóði. Já, en einmitt, útskýringin á þessum fylgismun, hvað getum við sagt, sko, ég meina, er það að Guðni hefur skýrskotun inn í ólíkari hópa? Mér fannst það svo skrítið þegar hann kom fram einhvern veginn að þessi hugmynd kom upp, sko. Eða svona þetta, já, byrjaði einhvern veginn að verða til, sko, að það var alveg svona ótrúlegasta fólk í kringum hann sem var bara svona, já, þetta fínt. Og svona eins og það væri búin að vera að bíða eftir ykkur sem að mjög margir úr ólíkum áttum gætu saminast sko. Og hérna, fyrst var ég alveg svona, já, bara er alltaf þessi ekki góð pæling, sko, en svo hefur mig fundið svona eftir því sem einmitt, af því ég var ekki búin að gera mér þetta neitt upp og er ekkit alveg komin neitt, sko, heldur, en þú veist, mér hefur fundið svona bara fyrir mína parta og bara mína ástríði fyrir land og þjóð, þá finnst mér bara Guðni hafi ekki sagt neitt, þú veist, neitt.
Þú veist, mér sem bara hann er þarna, hann er bara að halda einhverju varnarstöðu fylgið. Já, svolítið fylgið sitt og stöðu sína. Ég held að sé vænt maður og ég held að verði ekkert að því hann verði forseti, skilur við, en svona, þú veist, ég finn það bara í hjartanum mínu að þú veist, mér einhvern veginn svona, ég vil hafa fleiri í þessum, á þessum pólitíska vettfangi sem að mér veist svona meira passionant fyrir því sem þeir eru að gera og hafi ákveðna svona, ákveðna sín framtíð okkar og þar alvegandi er ég farin að komin mjög nála því að kjósa Andrarsnæði og hérna það var ekki eitthvað sem ég... Þetta að koma. Þetta að koma, já, en svo segi... Þú talað inn í þetta. Já, ég er alveg að gera það og svona í samtali við aðra. Mér það samt líka alveg, ég er alveg að bíða eftir að sjá fleiri hluti og fleiri merki og svona, þú veist, þannig ég... En þú veist, það er svona í hjartanum mínu, finnst mér það skipta máli að maður finni þú veist, fyrir því að fólk brennir fyrir eitthvað, af því að þú brennir, brennir ekki fyrir neitt í pólitík, þá brennir þú bara út. Já, hafi alltaf vinna. Já. Það svona, Guðni einhvern veginn hefur einhver að tapa og þá kannski verður svona látið það kannski. Svolítið, ég, þú veist, það er það sem mig langar ekki að sé, að, þú veist, ég er ekki að tala að það, þú veist, það þurfa að vera, þú veist, einhver brjálu læti eða einhver óöld, þú veist, það heldur meira bara svona að, þú veist, ég, fyrir mína parta þarf að finna fyrir því að fólk hafi eitthvað raunverulegt passjón fyrir því af hverju það að gera eitthvað. Mm-hmm. Og ég skynja Andra þannig og ekki síður konans einhvern veginn í því hlutverki með honum sem ég veist mjög mikilvægt. Já, nú eru alltaf þessar myndir, það eru svona hjónamyndirnar eru mikið teknar. Mm-hmm. Og hérna, þetta var nú það sem Ólafur Ragnar gerði með Guðrún og Katrín að senda okkur fórseta hjónin inn lúuna, var svona PR stönt svo ég sleppi og það virðist allir svona, já, margir allavega að vera að taka þetta. Já, ég veit sem ekki hvað það að segja sko, menn að þetta er eitthvað okkur sem að taka, hafa kostningabortin sinni með þess mætti. Já, skipti makin miklu máli. Ég held að geta alveg gert það sko, sérstaklega í þessu embætti sko, af því að hérna, þetta er svolítið svona one man show sko og hérna, makin getur tekið sér mjög mikið pláss ef því er að skipta. Það er alveg öðruvísi með önnur svona opinber embætti, hérna, þá svona kemst alveg upp með að hérna, vera mjög mikið í skugganum sko. Já, en, þetta er svona spari og maður vill sjá glæsileg hjón. Já, ekki endilega, meina þú veist að það væri einstæðingur eða eitthvað, skilur þú veist eða bara kona með þrjú börn. Eina forsetavakt, eins og Steinir Sigurðar skrifaði. Já, þú veist, þetta er einhvern veginn svona bara, en þú veist, þetta er alveg, hérna, þetta er bara svona spurning hvernig þetta er presenterað og eins og allavega hana, ég tók alveg eftir í sérstaklega þessi mynd af bæði Andra og Margréti sem kom núna gæri að fyrir þetta allan sá ég hann á Facebook þannig. Þú veist, þetta var alveg svona, já, ok, þannig er búið að móta einhverja mynd, sko, þú veist. Vera að matriði þetta svona ofan í mann. En hvað haldið þið svona að loka mig kjörsóknina? Haldið þið að fólk kannski bara fara ekkert á kjörstað af því að þetta er ekki svo tvísýnt? Það er líka alveg opsjón, sko. Stefáni Óskarsdóttir, stjórnmálafræðingur, hefur verið að spá því að hún verði dræm. Já, spurning bara hvað það þýðir, ég meina, oft kosningar sem kosið fólk er náttúrulega oft kosningar sem fólk kýst kannski frekar heldur en öðrum kosningum. Já. En hérna, persónukosningar sko, það sem kýstum eitt einstakling, þannig að ég held að hún verði ekkit disaster sko, en hérna, en ég meina að kjörsókn hefur verið að fara niður á Íslandi og annars þar á Vesturlöndum og ég held að þetta hérna halda það sé að viðbúið það haldi áfram. Já, það fikk að sýttu veðrinu og boltanum. Já, og bara svona einmitt, stemmingu. Ég meina, þú veist, það er alveg, í síðan sveitarstjórnarkosningum var, hérna, fór kjörsókn mikið niður hjá þessum yngstu aldurshópum. Og mér finnst það kannski svona atriði sem er bara svona samfélagslegt mál að ala unga kjósendur upp í að mæta á kjörstað eða þá þeir mæti hérna á utan kjörfundar alltaf. Frambjóðandi sem verða alltaf sinna því verkefni og þeir gera það best og ég hef alltaf verið í frambóði og það kemur sko, það kom maður á óvart hérna, maður hringdi í fullt af fólki, sérstaklega ungu fólki og hvað heldur sé algengasta spurningin sem fólk spyr? Hver eru kosningarnar? Mm-hmm. Og maður er kannski að hringja daginn áður. Já. Sko þannig að finnst það er svolítið erfitt að vera sér stjórnmálabúblu og halda einhvern veginn að allir lifi með þessu. Einmitt. Svo kemur bara að ljósa byttu, og næsta spurning var, byttu, er þetta þingkosningar? Já. Þegar maður var í framböldi sveitarstjórna, sko. Þannig að... Og þetta er oft alveg náni vinir maður, sem bara er bara, já, en það er svolítið það sem maður gerist, þegar maður er í þessari búblusunni, að maður heldur auknir þessi allir með og allir úslega, já, spenntir og maður sjálfur, þú veist, og séu bara skunda á kjörstaðinn. En svo er fólk bara heima og bara heyrðu, ég hélt bara það væri næstvelgi, sko. Þannig að, þú veist, ég meina, það er alveg svona einhver leksi sem ég hef tekið út úr pólitík að það skiptir mjög miklu máli að hringja, sko. Það var eitthvað sem ég held að fólki fændist bara óþægilegt og leiðilegt og eitthvað, en það er bara mjög mikilvægt. Þetta er bráðnöðsynlegt. Þetta er bráðnöðsynlegt. Já, já, já. Og ég hef neittar persónulega meiri trú einmitt að frambjóðandi séu þeir sem geti ítt upp kjörsókn heldur en, sko, einhver svona plakkað með, hérna, ungu fólki, það sem
það er að hvetja, kjóstu, já, það hefur svona, alltaf verið reynt ár eftir ár og, og það hefur slíkar herferðis nú ekki fyrst þess að það er eitthvað á netinu núna, já, svona já. Myndband, já, ég tók þátt í ykkur fólk að hvetja hana með ágætis framtak, eins og ég segi, en á endanum, sko, þá nær þetta ekki þú þarft náttúrulega bara að vera dregin en þetta er líka alveg svona, þú veist, uppeldisatriði hjá foreldrum bara að, hérna, fara með eða sjá til þess að börnin manns mæti á kjörstað og hafa einhverja svona umræðum það að það skipti máli. Já. Þannig að þú veist, þetta er alveg, og í vinahópnum minna það bara, hérna, það skiptir mjög miklu máli ef að einn er að fara að draga með sér, taka með sér vin. Já, þá er það bara ágætis ábending þar sem er kosið á laugardaginn. 25. júní. Og þetta er forsetakosningar. 25. og það verður kjósa forseta, nýjan forseta. Fyrsta skipti í 2 áratugi, nýjan forseta á Bessastaði. En ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Takk. Heiða Kristín Helgadóttir framkvæmdastjóri og Pavel Bartosek starfræðingur. Og við ætlum að halda áfram að sjá frambjóðendur út í bæ sem voru ja, hér og þar bara svona síðustu dagana fyrir kosningarnar. Og Hildur Þórðardóttir, hún heimsótti eldri borgara í Hraunbæ. En við skulum byrja með Guðrúnu Margréti, þar sem við hittum hana, hún var að kaupa sér soðið í fiskbúð í Kópavoginum, þar sem að hún kaupir alltaf fiskinn sinn í heimabænum sínu. Já, forseta frambjóðendur þurfa líka að kaupa sér í matinn og já, hún Guðrún ætlar að ná sér í fisk, þú kemur hingað í þína fiskbúð í Kópavoginum reglulega? Jú, það sér. Já. En hvernig finnst þér hafa gengið? Það svona styttist í kjördag. Hvernig finnst þér kosningabaráttan hafa verið? Hvernig upplifur hana? Bara skemmtilega. Já. Og þetta náttúrulega sko fylgið segir ekkert svona gangið neitt rosalega vel en allavega ekki samkvæmt skoðanakönnunum. En það aldrei að vita og ég hérna sé alls ekki eftir að hafa lagt í þessi baráttu og ég trúi því að ég hef átt að gera það. Og svo kemur bara ljós. Ertu svona að, eitthvað svona að gefa í síðustu dagana, gerur eitthvað öðruvísi þegar að svona nær líður? Kannski ekkert sérstaklega öðruvísi en ég ætla að reyna bara að klára að bera út alla bæklinga og svo bara, já, ég hef verið að skrifa smá greinar, bara mæti þau viðtöl sem að ég bóði í og svo aðeins svona heimsækja vinnustaði en svo fyrst og fremst bara undibúa mig undir lokasprettin sem er nú kappræður hérna síðustu vikuna já. Og svo bara byðja þessa vilji Guðs verði í þessum kosningum, hver sem hann er. En hverjir heldur að séu svona þínir helstu stuðningsmenn? Heldur að það sé þá ja, kirkjurækið fólk, kristinnar trúar fyrst og fremst? Ég bara veit það ekki. Það eitthvað úr þeim gera og eitthvað úr bara veist, fólk sem að ég þekki ekki neitt og er bara, já ég veit ekki. Maður svona heita einn og einn, kannski smáralind og segir ég ætla að kursa því og ég veit ekki hvað fólk er til. En hefur orðið vör við að fólki finnist þú kannski vera oftrúið og þetta svona einhvern veginn, fólki finnist þetta kannski eitthvað óþægilegt? Já, ég held að skilji kannski ekki allir, sko. Þeir sem hafa ekki upplifað þá trú sem ég hérna, hef. Að þeim finnst kannski eitthvað skrítið við þetta en þetta er í rauninni bara trúin sem að þjóðin hefur haft frá ja, síðustu 1000 ár og það er ekkert skrítið við hana, það er bara Guði er til, hann er raunverulegur. Fiskurinn er nú svolítið tengdur Jesú, er það, já, það er tákn? Já, táknið í upphafi, þegar fólk hérna þorði ekki að vera opinberlega kristi út á ofsóknum þá skrifaði svona hálfan fisk held ég og svo ef að hinn skrifaði hérna, teknaði hálfan fisk á móti að þá var allt í lagi að tala saman þessi mál ja. Svona kannski daginn fyrir kjördag eða á, kannski á sjálfan kjördaginn ætlar að gera eitthvað sérstakt
Ég ætla bara að mæta og kjósa og svo ætla ég bara að hafa opið hús heima kvöldið. Og grilla? Grilla fisk? Nei, reyndar ekki, sko. En ég ætla... Eitthvað að bóstólum? Já, já, alveg örugglega. En já, svo ætla ég bara að njóta þess að eftir kjördaga, hérna, bara að borða kjöt aftur og súkkulaði og te. Ég fann að mér tók ákvörðin að bara já, taka þetta bara svona smá föstu meðan þessi baráttastendur og hérna. Þú fylgist, já, fylgist með svona hvernig það fer allt saman takk fyrir og ég ætla nú ekki að trufla það hérna. Það, já, ég veit ekki hvað ætlar ég, gælunar eða eitthvað allt annað? Það er mjög mikið úrval, erfitt að velja hérna. Góður gangi yfir. Takk fyrir. Við erum hér í félagsheimili aldraðra í Hraunbæ. Hildur Þórðardóttir heimsækir hér eldri konur í handavinnu stofunni. Hildur, fyrirgefðu. Hvernig hefur gengið? Þetta hefur gengið rosalega vel. Þetta er bara svo skemmtilegt og ég alveg bara jessinu mínu minnst æðislegt að heimsækja, að hafa ástæði til að heimsækja allt þetta fólk. Já. Það styttist í kjördag. Finnurðu fyrir svona meiri spennu, ertu að fara á fleiri staði en áður? Já, tímalist. Ég er að fara á fleiri staði og núna einmitt er ég að nýta tíman alveg bara, já, ég þarf að hitta alla fyrir kostningar. En þetta er samt bara skemmtilegt. Ég tekur þessu líka bara eins og þetta kemur og ég nýt þess, ég passa mig að vera ekki stressuð eða að vera ekki, dett ekki í eitthvað svona, einhverja áhyggjur. Vist, vera alltaf jákvæð og vera elska ferlið. Hvað brennur helst á kjósendum á þá þeim stöðum sem að þú ferð? Það er bara allt mögulegt, en flesti vilja nú fá frið í samfélagið og frið, já, í samfélagið og að sé hlusta á sjónarmið allra eins og ég var í gær í hjá félagsstarfi aldraðra í hann er í bæ og þær voru að segja sko það, við erum ekki eins og spurðar í skoðanakönnunum það er bara spurt upp í 65 ára aldur þannig að það er ekkit að marka eða veist, þeim finnst þær útilokaðar eða já, þær vera útilokaðar frá skoðanakönnunum og svona frá samfélaginu veist, það er enginn að hafa fyrir að ringi þá það er upplifað sér svolítið þannig þú ferð á þessa staði þannig að sko, eitt af þínum áherslumálum hlýtur þá að vera já, meiri virðing fyrir eldri borgurum já virðing fyrir öllum ég heimsæki blandaða vinnustaði verndaða vinnustaði aldraða, örkja, alla og venjulega vinnustaði líka veist, svo ég var í reiknistofu bankana í gær veist, ég fer út allt en er þér boðið á staðina eða boðar komið þín og velur þetta á handahófi ég reiknistofu bankana boðaði alla frambjöðendur mjög flott hjá þeim En yfirleitt þetta að ég sækist eftir að fá að koma, eða mitt fólk sendir sér þetta undan og spyr hvort ég með koma. En hvernig velur þú staðina? Það bara sem kemur til mín, alveg bara, já, hvert væri gaman að fara í næstu viku, eða hvert ég var að senda, já, svo bara sendum við og sumir segja nei, við viljum ekki bjóða neinum og sumir segja já, endilega komið, eins og ég fór í álverið í Norðuráli og það var rosalega skemmtilegt. Og ég mætti í rauðu sko til að standa út úr. Svo kom ég ljósa allir voru í rauðu þannig upp frá. Þannig að ég var bara eins og hinir. Fjall í hópin. Ertu mikið sérst ykkur plön á kjördag? Hvernig ætlar eigða kjördagi fyrir utan náttúrulega að fara á kostninga, á kjörstað? Nei, ég var ekki með einn plön. Ég var bara búin að hugsa á að þrýfa íbúðina mína. Þvist, því að það er bara engin tími til að þrýfa. En það máli bíða fram á sunnudag. Ég veit ekki. Nei, ég ætla bara að fara að kjósa og njóta þess. Fara í bæin ef það gott veður eða eitthvað. Ég ekki komið svo langt. Nei. Finnst þér að eitthvað þeir sko ætti að breytast í kosningabaratunni? Finnst þér hún vera nógu málefnaleg? Finnst þér hún of persónuleg eða bara nógu persónuleg? Já, mér finnst alveg að hún megi breytast að vera meira málefnaleg. Að það er alltaf, mér finnst svolítið mikið verið að hengja einhverja eina setningu á hvert frambjóðanda og það er endalist verið að skjóta hann og tjömbili, ég þetta föstastættin og þá upplifið þetta væri við frambjóðandur á móti fjölmiðlum. Þetta var alveg svoleiðis upplifin. En mér finnst allt í lagi að vera ekki, að það voru mikið að hengja mig eina setningu sem ég sagði fyrir 100 árum. Veist, maður kemst aldrei að því að segja hvað maður stendur fyrir að því er alltaf, já, þetta. Ég stend bara fyrir að hlusta á all sjónarmið, hlusta á alla skoðanir, svo metu hver fyrir sig, hvað er rétt fyrir sig og líka að opna umræðina, ekki banna neina umræðu.
eins og við sáum það bara með kynferðisofbeldi, hvað skiptir miklu máli að opna þá umræðu. Og ég segi með skólamálin og heilbrigðismálin, opnum umræðuna. Hildur Þórðardóttir, gaman að hitta þið hérna gangi yfir. Já, takk fyrir sem við les. Og þarna sjáum við hvernig frambjóðendur eru á ólíkum stöðum, svona rétt fyrir kjördag. En það eru komnir hingað góðu gestir, það er gestagangur á Hringbraut þessa tvo tímana þegar við fjöllum forsetakosningarnar. Það er Óttar Proppe sem formaður og þingmaður Bjartrar framtíðar, svo fátt eitt sér nefnt af því sem hann sinnir. Og Einar Kárason rithöfundur, velkomnir. Takk. Takk. Já. Ég veit ég, já. Já, kosningar á laugardaginn. Okkur virðist þetta vera svona óvenju dauf kosningabarátta, Einar. Já, það ekki bara vegna þess að það löngu fyrir sér hvernig þetta endar. Hvað eru að reyna þetta? Svona, þetta er svona, þetta er eins og sko, það er leikur og staðan er 11-0 og það er hálftíma eftir, sko. Það er ekki, gerist ekki margt skemmtilegt. Nei. En hérna, en ég ákvað það fyrirfram að fá helst ekki áhuga á þessu. En svo svona dregst maður alltaf inn í... En þið tókst það semst ekki. Nei, þú fjast á hann. Ég fæ alltaf á hóðendan. Óttar, þetta er hérna frekar döð kosningabarátta. Já, hún er dálítið sérstök. Kannski, þetta er náttúrulega búið að vera mjög löng kosningabarátta. Hún er búin að vera í raun og veru kannski 1-2 ár. Áður en kosningabaráttan byrjar eru menna spekulera hverjir fara í framboð og það verða þarna mjög vinsælir frambjóðendur sem að, sko, án þess að hafa einu svona tilkynnt að þessi að hugleiða. Og síðan staðfestir Ólafur Ragnar hann ætlar ekki fram áramótin, hættir við páskana. Þannig að þetta er búið að vera dálítið skrítin kosningabarátta og það er kannski ekki fyrir núna alveg síðustu dagana sem að manni finnst þetta að vera orðin kosningabarátta og þá eins og Einar segir erum við í þessari 11-0 stöðu sem að litar hana mjög mikið. En er það ekki þegar við hugsa tilbaka, 1996, þegar Ólafur Ragnar var kosinn, var þetta ekki bara svipað? Var það, þetta er ekki svona sko, átök eins og í þingkosningum og svona pólitísk átök, þetta er... Þetta er svo þröngt svið. Já, það er nú hér sem gerir þetta skemmtilegt bæði þá og núna eða sem sagt kveikir í manni áhugan. Það eru þessi átök sem verða. Og ég hérna, þegar að kosningarnir voru 96, þá var alveg eins. Þá var ég einhvern veginn svona löngu búin að gera það upp fyrir sjálfa mig. Að ef við Íslendingar værum að búa til okkar lýðveldi núna, þá myndi okkur aldrei detti huga að fara búa til þetta svona þennan staðgengil fyrir þennan kóng sem löngu var búin að missa völdin eins og við gerðum, þetta var náttúrulega bara á sínum tíma, þetta gerðist hratt svoleiðis að það væri eitthvað allt annað kerfi á þessu og við færum aldrei að velja þennan með öllu þessu svona pompösiteti algjörlega valdalausan forseta sem hann í rauninni er alls og þjóðkjörin myndu láta okkur nægi eitthvað annað síðan gerist það að það verður einhvers konar polarisering í kringum þetta alltaf og þá dettur maður óhjákvæmilega í annarkvort liðið. Já, já, það er náttúrulega eru en þetta er náttúrulega sko, svolítið sérstakt hérna, það eru nýju frambjóðendur og allir svona hérna, ganga fram af miklu móð og allir hafa trú á því að þeir geti mögulega náð góðu kjöri, þetta er svolítið sérstakt. Já, það er náttúrulega kannski grundvöllur fyrir þér. Framboði er að menn hafi trú á sér og framboðinu. Já, þetta er nú einstaklingsframboð, sko, þannig að hérna, þetta er svona allt eða ekkert. Já, getur ekki skilt sér á bakvið neitt. Nei. Og það sem er kannski öðruvísi núna er að auðvitað hefur Ólafur Ragnar að mörguleiti breytt forsetaembættinu, eins og kannski fleiri forsetar, en hann sérstaklega og breytt þessu valdaleysi eða hvað maður á að segja. Og það litar kosningabaráttuna, gerir hana kannski pólitískari og opnari fyrir vikið. Kosningabaráttan 1980 enda á því að vera mjög mikið í raun og veru kvenréttindi. Bara vegna þess að Vigdís var kona og það varð aðalatri í kosningabaráttunni. Þetta er erfið að átta sig á því nákvæmlega hvaða er núna vegna þess að allir frambjóðendurnir eru að tala sína sýn á embætti sem í mótun. Og þá verður þetta svolítið þokukennt. Þá verður þetta dáldið óljóst. Já. Og fyrir utan það að manni heyrist þér nú vera oft sammála ansi margt um það hvernig það er að vera. Ég Styrmi Gunnar sem var gestur aukvar fyrir í þættinum og þá var sagði hann um Ólaf Ragnar að ef að Ólaf Ragnar hefði í upphafi 96 og þegar hann hefði endurnýjað umboð sitt sagt
hvað hann ætlaði að gera. Hann ætlaði að taka svona völd til sín sem aðrir fórsetar er ekki gert. Það hann sem aldrei verið kosinn. Fólk hefur verið hrætt við þær sem sagt, miklu breytingar sem hafa orðað embættinu. Hann ætlaði að vera með jafnvel, eins og utanríkisstefnun og fleira sem hann hefur gert svona upp á sitt einstæmi, náttúrulega fyrir þannig synjunarvaldið. Haldið að sé þannig að hann, breytingarnir hann sé þetta miklar að það allt önnur mynd heldur en við vorum að velja 1996. Ég nú ekki alveg 1000000% vissu það. Ég man nú að til dæmis Vigdís, hún fékk á sig gífulegar áskoranir að staðfesta ekki hérna, lög og svo framvegis. Já, já. Og hún svona, það var svona vottur að því þarna einu sinni, þetta flugfreyfi verkall. Svo les einhvern veginn, sko, ég held að þjóðin hafa alltaf reiknað með því að þetta gæti gerst. Sem hann gerir síðan hjá Ólöf að hann neitar hann að sraðfesta lög. Já, átti náttúrulega sveflösa nætur út af EES-samingnum. Hann var henni erfiður. Já, já. Þannig að þetta, þetta er náttúrulega meira enn punt. Já. En finnst ykkur eins og bara íslenska þjóðin viti hvað hún vill? Ég man eftir því að þegar var verið að bíða eftir, menn voru að velta því fyrir sér hvernig þú taka við að viti sér, þetta hefur líklega verið 95. Og vita að hún var að hætta. Þá var, voru einhverju málsmetandi mennspurðir hvern viltu sjá sér næsta forseta. Og meðal annars þá snerðu sér að Indriði að geta Þorsteinssyni rithöfundi og skagfirðingi og megin töffara. Og hann sagði með feiknalega djúpri röddu og dálítum fyrirlitningarsvip, hvernig á ég að vita það? Vinstri menn ráða þessu embætti, ég veit ekkert hvern vinstri menn ætla að setja þetta embætti. Og þetta hefur svona þetta er dalti svona sagan alveg frá 1960 og ja 52 líklega sko. Já, þetta er nú þekktast að við lagið sko, vinstri menn eigi embættið. En er ekki líka málið og hefur alltaf verið að Íslendingar er ekki sammála eitthvað eitt allavega ekki fyrir en eftir á sko. Við trúum á landslið í landsleiknum hérna og efumst í leiðinni sko þanga til að það er ljóst hvernig leikurinn endaði sko. Já. Og ég held að það hafi nú verið dálítið, það hafi verið mikill styrr alla forsetana sem hafa verið kosnir þanga til í raun og voru eftir að þeir eru kosnir og hafa sannað sig í embætti. Já, nú segja margir einmitt okkur hafa alltaf lánast að velja góða forseta. Það er svona engin þeirra sem hefur sem sagt, skapað sér óvinsældir í embætti. Nei, en það hérna, ég veit ekki alveg hvernig þetta fara að því. Það er skandalist, hefur eitthvað rosalega. Já. Það þurfti að vera bermútaskaflar annað fyrir dag. til þess að eitthvað svoleiðis inni, sko. Það er náttúrulega, sko, til þess eitt sem ég gerir, ég skil ekki að fólk skuli yfirleitt treysta sér í þetta, að það er náttúrulega, það er allt dregið fram, hugsanlega. Allar hugsanlegar persónlegar ávirðingar sem fólk verður að vera ákaflega flekklaust og hafa gert nokkurn veginn engin mistök í lífinu liggur við og vera tilbúin til að gera það áfram og vera tilbúin til að gera það áfram. Þú mætir ekkit án jakkafattana einstaðar Nei. Sem forsveiti sko. Þetta er náttúrulega, það er óhrinatauð er viðrað já. Eins og sagt er þannig að þetta er náttúrulega aðdáunarvert en hvað svona kannski finnst ykkur eitthvað málefni standa upp úr í þessum kosningum? Nema kannski stjórnarskráin sem er þá bara sko óafgreitt og mál þingsins þá? Já, það er spurning. Það er auðvitað búið að vera ákveðin togstreita, kannski sérstaklega hérna í kringum Andrasnæ og umhverfismálin og jú, að sömu leiti Davíð Oddsson og hans fortíð. Hérna, en ég verð að segja, sko, mér finnst þessi málefni einhvern veginn ekki hafa náð að taka umræðuna heldur. Þetta er reynt og tært persónukjör. Já, mér finnst náttúrulega, sko, Andri, hann hefur, sko, náttúrulega mikill hugsuður og mikill hugsjónamaður og hann hefur náttúrulega skrifað eins og þessa stórmerkilegu bók, Draumalandið, sem svona komið dálítið aldrei svona nýja vítt inn í þessi umhverfismál inn í þessa umhverfismál hugsun. En hins vegar vegna þess að hann hefur aldrei verið sko einhvern veginn í þessum svona efstu manna slag, hann hefur hangið í þessum 10-15% þá hefur það ekki rauninni það hefur ekki orðin einn umræða það. Það er miklu frekar sko hálfkæringslegt orðalag sko guðna í einhverjum fyrirlestunum sem hann er að reyna að gera skemmtilega.
Já. En það er sko 1952 að þá verða sem fyrst kýs þjóðin sem forseta og þá er þetta þannig sko þá er þetta með svona myndi pólitíkusar og pólitíkin hún er með ráðandöfl sjálfstæðisflokkur framsvarnflokkur finna sér að Bjarna Jónsson til að fara fram og þá kemur aftur fyrirvandi forsætisráðara með sko Ásgeir Ásgeirsson sem kemur sko og með slagvörðið fólki velur forsetan og þar byrja sig svona pólitísku átök strax mitt embætti og svona frambjóðandi ráðandafla, hann verður undir og síðan hefur til sjálfstæðsflokkur sem búin að vera mest í valdaflokkurinn þetta að svona, hvað ég að segja, þeir sem tengjast honum þeir hafa aldrei náð árangur í þessum kosningum Já, það spurning hvort að séu pólitískar undiröldur í þessum kosningum það hefur verið að setja guðuna í svo sem ýmis mengi þessa dagana Sumuleiti, ég held nú kannski að sumuleiti að þetta endur spegli stöðu pólitíkurinnar á Íslandi þessar mundir að pólitíkin kannski bara ekki það sterk að hún megni að hafa alvöru áhrif á þetta. Þetta manni finnst eins og það sé eins og að það sé hægt að skipta máli annars vegar pólitíkin eða hins vegar sko þessi hugsun að pólitíkin eigi ekki að koma nálægt í. Já, Í sambandi við þetta þá þetta er svona afbrigði af pólitík sem maður upplifir alltaf. Ég náttúrulega var krakki þegar Kristján kosinn, 12-13 ára gamall og þá upplifði maður þetta að sko Gunnar Thoroddsen hafa sagt hann ætlar að taka við þessu, tengdasonur Ásgeirs það var búið að segja það þjóðin vissi það í nokkur ár, hann ætlar að taka við þessu og sagt að þau hjónin væru farin að svona skoða breytingar á innanstóksmunum á Bessastöðum og svo framvegist þegar þau tækju við óðalinu og sko og náttúrulega geysilegt mannkosta fólk og efaðistenginu það, en það var þetta. Þannig að kemur hann úr svona fína valda kjarnarsamfélagsins. Og þá velur ákveðu þjóðum þetta viljum við ekki, við erum bara að fá okkar mann, svo þess að það svona maður mjög alþýðlegur sveitapiltur, menntaða sveitapiltur, Kristján valinn. Og síðan sko náttúrulega pólitíkinni kringu viti sem var náttúrulega mjög klárt Ég held að það hafa verið svona, eins og menn hafa sagt, það voru aldakvörf 1980 með því að hún var kosin. Og ég man að hafa sýnt í ríkisjónvarpinu, ekki verið löngu síðan brot úr þætti, svona debatþætti milli frambjóðandar réttir í kosningar. Og þá var henni, svona menn lögðu þá út að verri vega að hún væri einstæð, þetta þyrfti hjón til þess að vera þarna. Og þá sagði hennar al keppinautur og það þótti sjálfsagt. Og hann fekk 33% atkvæði eitthvað svoleiðis. Guðlaugur Þorvaldsson, þá segir hann, ég tel að forseti Íslands verði að hafa góða konu sér við lið. Með öðrum orðum þetta var sjónarmið. Þegar forsetin og hann þarf að hafa góða konu. Að það var með sann sagt, sko, hún ein á Bessastöðum, með einstæð móðir í ofanlag, og ef Margrét Danadrottning og Hinrik prins kæmu í heimsókn, og hver ætti þá að heilsa prinsinum? Hún myndi heilsa drottningunni. Hver ætti að heilsa prinsinn? Þetta eru alvöru vandamál. Ég er ekki að búið það til. Þetta var maður að skrifa svona. Og þetta eru alvöru áhyggjur. Og hún leysti málið mjög vel. Hún heilsaði fyrst Margréti Þórhildi og síðan hinn ekki prins og málið var dautt. Sko. En samt það er fólk áhyggjur þessu áður. Jú. En ég segi þessi múrar eru farnir. Þessi múrar eru farnir og meira að segja sko Þá held ég að þjóðin hefði ekki tótt aðlöfu verður það að þessum að kjósa samkynniðan forseta. Sko, breytingin hefur orðið það mikil. Ég heldur að það sé að komin alveg þangað. Já, ég menn hafa ekki talað Bergþór Pálsson og ég fann ekki betur hvað sem að koma. Fólk var að tala, mátaði hann mjög vel hann inn. Ég held að enginn hefði verið með minnstu hérna vangaveltur það. Síðan pólitíki sem var þegar Ólafur Ragnar er kosinn, það var alltaf ekki hafa neinn áhuga á þessu. En þá gerist það að svona í kosningabaráttunni að eitthvað batteri, svona íhaldsvalda kalla, auðura manna sem var svona telja sig eiga samfélagið, þeir fóru að byrta heilsíðu auglýsingar að vara þjóðina að bara skipa þjóðina að kjósa ekki hennar stór hættulega mann. Og það var alveg nótið þess að þetta kveikti í manni áhugan. Svo leysa ég enda á því að skrifa grein sem byrtist tveimtugum fyrir kosningar, stóra grein sem Guði Mokkan og hétt Strákur að vestan. Og sagði bara Ólafur Ragnar, hann bara okkar maður, við skulum kjósa hann. En þjóðin kannski, Og gerir þú það? Ég kaus hann. Já.
sko hérna núna í þessu kosningu þá ég svona ja ég mjög hérna að bandi Elísabetar Jökuls ég held með sér dætur mínar alltaf kjósa hana ég náttúrulega mikill aðdáandi Andra þau eru bæði með mér í rithöfundasambandinu reyndar og Davíð Oddsson það líka en hérna þessar árásir sem hafa beinst að Guðna að þær hafa rekið mann dálítið inn í þann kamp það kemur kannski þú veist Óttar til dæmis að ef að þjóðin upplifir það sem vera að segja henni fyrir verkum þá verður röfu í roðinu og gerir akkur þau ég held að það skipti mjög miklu máli að við viljum vera sjálfstæð við upplifum að forsetinn er einn maður og hann er okkar maður hann er málsvari okkar allra einhvern veginn og það fer mjög öfugt honum í fólk að láta einhvern veginn segja sér fyrir verkum og sérstaklega ef það pólitíkin eða einhver svona sterk valdaöfl sem eru að segja okkur hver eigi að vera okkar maður. Þannig að ég held að það hefur mikil áhrif á heldur stöðu Guðna og hvað hans staða er búin að vera stöðu í raun og veru núna í undanfarnum. Já, þannig að svona, þegar við erum að nefna, af þessu nýju frambjóðundum þá eru nokkrið þar sem að hvert veitt okkar eflis getur hugsa sér sem forseta. Þetta ágætt mannval. Já, ég. Er það ekki, er ekki saman að því? Jú, ég man hérna eins 96 þegar svona þetta var að byrja, maður leit hérna var Guðrún Pétursdóttir, Guðrún Agnarsdóttir, Pétur Kár Hafstein, Ólafur Ragnar. Og Ástór Magnússon. Já, ég hugsaði, hérna, allt þetta fólk er fínt að það, menn svo maður sé vel. Já, ég held að. Og sama núna, það eru mörg að velja, það eru nýju frambjóðendur, en eitt þeirra svolítið öðruvísi, það Davíð Oddsson. Hann náttúrulega voru að tala svona pólitíkin í þessu, það náttúrulega maðurinn hefur engin verið lengur forsætisráðar Íslands heldur en Davíð Oddsson. Þannig að hún er svona pólitísku blær yfir honum. Já, kannski ekki síður að hann skuli vera ritstjóri Morgunblaðsins. Já, já. Og hérna, þær tengingar allar, þær hafa held ég áhrif á hans framboð og í raun og veru neikvæð áhrif vegna þess að það gerir það verkum að mjög margir einmitt upplifa hans sem einhvern sem að verið er að tróða upp á okkur. Það fyrir taugarnar á einhverjum að fá frísendingar á Morgunblaðinu. Það sem að eru svona greinar kannski sem að sérstaklega gagnrýna Guðna. Sko, það er náttúrulega rétt þessu Ólafur Ragnar. Ólafur Ragnar var náttúrulega ekki síður pólitískur heldur en Davíð er hann fyrir framboð og sömu leiti náttúrulega Davíð er fýli, náttúrulega fórustum væri stærsta flokknum og hinn væri svona í flokknum sem var lengst í vinstri. Svo leysið það er alveg fordæmi fyrir því og hefði geta verið. Ég fekk á tilfinningunni þegar Davíð birtist frá sjónarsviðinu og hann ætlaði þetta aldrei svona eftir allt, all læti undanfarna ára og rifrild og slag og hrunið og svona. Kom og sýna á sitt aldrei svona gömlu hliðina sem er svona mælskumaðurinn. Ég man eftir því að Davíð náttúrulega eins og allir vita annálagur húmóristi, maður þekkt hana því hann hafði verið í Matthildi á sinni tíma sem frábæru grínþáttum. Ég bjó í Kaupmannahöfn þegar voru í aðdraganda kosningana, 82 borgarstjórnarkosningana og þá kom hann út og hélt fund í Jónshúsi og þó ég ætla ekki að fara að kjósa Sjálfstæðarflokkinn, þá fór ég að hlusta á Davíð sem stóð þarna og dósi, hann bara var með uppistandi í einn og hálfan klukkutíma. Það var aðal umræðum í Íkarusvagnarnir og hérna hann stóð því upp í grín og sagði Íkarusvagnarnir eru fínir, það þarf ekki að beða fólk að færa sig aftar í vagninn, það gerir sjálfkrafa þegar þeir fara á stað og svo fram með þess. Og ég hef verið hitt hann persónulega og verið með honum á mannamótum þar sem hann hefur talað og hann getur alveg átt þessa hlið. En svo einhvern veginn var eins og hann færi vitlaust fram úr rúminu, sko. Já. Eitthvað mótlætið eitthvað. Svo lesa hann, svona myndin sem birtist á honum er svona ergilegi gamli kallinn. Og það er ekki að skora hátt hjá þjóðun, held ég. Í þetta embætti núna, sko. En þetta er náttúrulega, þetta snýst alltaf taktík og það var nú, held ég, Hannes Hólmsteinn sem að sagði þetta um Ólaf Ragnar þegar hann fór fyrst fram að ég er nú ljónið orðið græmitisæta, að því að hann skiptir hinlega ham. Já, það var allavega svona það sem að hérna, álitsgjafarnir sögðu, þannig að ég veit ekki Davíð eða kannski hægt að takast það. Það er náttúrulega gera það sem Ólaf Ragnar gerir. Þetta er náttúrulega þannig embætti, held ég, að allir sem að
hugsa það hvað þá eru komnir í framboð þeir finna í sér einhverra forsetalega hlið. Það lítur að vera. Það lítur að kalla á það, sko. Já. Þannig að það kannski ekki skrítið að menn reyni það. Mér hefur fundist þessi kosningabarátta, kannski það vegna þess að það líður, nú orðið ansi langt liðið frá 96, en manni hefur fundist svona mörguleiti vera svona stíliseraðri, úthugsaðri og kannski svona meiri strategíur í henni heldur en, já, allavega heldur en kosningabarátta 1980. Og þetta orðið svona meiri venjuleg kosningabarátta. Já, en 2012, bara fyrir fjórum ára síðan, þá var náttúrulega alvöru kosning. Já, algjörlega. Það var bara hörku. Og það hluti að þessari þróun í raun og veru, sko. Og hún komin lengra og stundum saknaði þess að sjá ekki aðeins meira í frambjöndunar. Það er kannski hérna helst Elísabet sem að lætur hluti flakka. Já. Jó, hún svona öðruvísi frambjóðandi. En hvað finnst ykkur að þetta eru níu manns að þessu sé skipti tvennt í umræðum? Að þeir sem eru með mesta fylgis í einu hollinu og svo hinir. Sko, fyrir mína parta þá sko, fyrsta svari eru auðvitað það stórhallarislegt að allir eiga að vera á sama stað. En svo hugsa maður til þess að sko í Bandaríkjunum eru miklu fleiri frambjóðendur heldur en sko munu verða miklu fleiri heldur en Trump og Clinton. Já. Það er alls konar flokkar og einstaklingar sem bjóðu sig fram. Og ef að það væri niðurstaðan að þau mættu hvergi hérna birtast að þess að við erum alla jörðina með sér. Það væri náttúrulega alveg fáránlega. Svoleiðis að sko það verður náttúrulega að horfa þetta líka praktískt. Mm-hmm. Ef að slagurinn stendur mjög hérna, greinilega á milli fárra, þá er allt í lagi að leyfa þeim ykkur staðar að vegast. En ef staðan 11-0-einar, þá er nú ekki slagurinn milli margar. Nei, svo er það sko. Svo er það í raun nætti bara Guðni að fá sinn heiminn umræðu þátt. Hvernig fyrir kosningar? En haldið það verði góð kjörsókn þegar staðan svona? Það erfitt að segja til það. Maður hefði haldið nei að það myndi bitna á kjörsókn hvernig skoðanakannanir eru búin að vera að þróast, þetta yfirbara fylgi. Og hérna, svo heyrir maður fréttir að það sé búið að vera óvenju mikil kjörsókn í utan kjörfundar. Já, akkurat. Ég veit ekki hvort að það þýðir að þeir sem að ætla sér að kjósa séu bara ljúkaði af að því að þetta sé búið hvort þið er. Sko. Já. En maður hefur á tilfinningunni að það verði nú sennilega minni kjörsókn heldur en alla var stundum áður. Já, ég veist alltaf svo skemmtilegt, ég lapp út í Hlíðaskóla og bara hittir marga þar og svona. Já. Við erum bara orðnir svo gamlir kallar, sko. Þetta er gamlir kallar sport, sko. Það er satt, það getur verið svona eins og að fara í réttirnari. Já, það er baka pönnukökur svo fyrir fjölskyldan saman að kjósa og hittir fólk í hverfinu. Samt fólk að geta inn á því að gera ekki lítið úr þessu. Þetta er líðræði. Það er svona. Og það skiptir miklu máli. Það skiptir miklu máli. Já. Ekkert síður með forsetan að það sé almennileg kjörsókn og það sé sko þjóðin sem er að hérna velja og maður finnur það í löndum þar sem er mjög lítil kjörsókn í svona kosningum að það verður einhvern veginn furðulegra umboðið hjá þeir sem er kosin af helmingnum að 40%. Fyrir þessum þetta þá reyfið við upp að Ólafur Ragnar Grímsson var á beinni línu DVF fyrir kosningarna 96 og þá sagði hann að 16 ári eins og Vigdís og Ásgeir Ásgeirsson hefði setið væri of langur tími. 8-12 ár væri svona eðlilegri tími fyrir forseta. En svo var hann 20 ár eins og vitum. En hvað finnst ykkur um þetta? Er 20 ár er mjög langur tími? Þetta er... Já, sko, í þessu sambandi náttúrulega er þess að gæta að þetta er svona mestu leiti valdalaust virðingar embætti. Og má líkja við sko stöðu forsetans við stöðu til dæmis konungana í konungsríkjunum hérna nágrannir við okkur. Og þar náttúrulega sitja konungar, hvað er Beta búin að vera í 60 ára? Síðan 52. En það er náttúrulega miklu ódýrara, hafa svo sem að hafa bara þennan sama. En það er samt ekki, það er náttúrulega hann hefur neita lögum staðfestingar og hann hefur talað kannski aðra utaríkisstefnu heldur en stjórnvöld og út í heimir margir sem halda hans sé aðal valdamaðurinn. Ég er ekki stressaður að þessu, ég meina að núna kjósum við forseta ef hann reynist bara að vera fínn.
Þá mun ég ekki tafa áhyggjur af því eftir 8-12 ára og við þurfum bara að losna við og finna einhvern annan. Ég er nú enda þegar skoðan að það sé almennt mjög holt að menn hreyfist til, þannig talaði það í mannvörsfræðunum að menn ég ekki að vera nema 7-8 ára á sama vinnustað, bara upp á að þeir sko styrnikki og staðinni. Þannig að, og mér hefur fundist það í sambandi við stjórnmál, að 8 ár sé bara alveg ágæti slumpur. Sérstaklega þegar maður horfir fram á veginn, það er aðeins styttri tími þegar maður horfir aftur á bak. Já, akkurat. En sko, ég held að það sé bara holt fyrir okkur líka kannski að menn er svo, jó, Einar sko munum ekki bara 2 eða 3 forseta einhvern veginn, að það sé stór hluti af ævi þjóðarinnar. Já, en 7 ár, það kallaðast nú bara haldast ekki í vinnu. Já, einu sinni. Hérna einu sinni. Já, nú gerir það nú aldrei ekki í dag. Nei, akkurat. Nei, en það er hérna, við sko, þið bendir alltaf þess að Guðni T.H. Jóhannesson verið næsti forseti Íslands. En ef hann verður ekki, þá, ef þetta fer svo ólíklega, að það er þá fínt fólk hérna, er ekki. Þau sem kom, geta hugsalega kvöldi greina, er allt ágæti sem hann er. Einar hefur einn grákjur, sko. Nei, ég gæti nú felt mig ágæti við flest aðeim. Já. Og þar á meðal held ég að hérna Davíð á þessum stól myndi ekkit hérna trufla okkur eða vera til Já, það gæti nú kannski orðið svolítið fjör í kringum hann ef hann fær að besta staði. Já, hann ætlar að opna besta staði. Gamall pólitíkus og svona. Jú, það er ekki svo Ólafur Ragnar, sko. Ég meina þetta eðli, kannski lúrir þarna ennþá. Valdið er nú samt ekki meir en svo að hérna, hann getur skotið ykkur út í þjóðarinnar, þannig að þjóðin bara ákveður það, hann getur varla tekið fram fyrir hendurnar á okkur. Nei. Ég held að það sé nú kannski frekar spurning um stíl og það er raun og voru kannski það sem að þjóðin er að kjósa á laugardaginn. Það er svona um stíl. Ég segi það sama, Einar, ég sef ágætlega með tilhugsuninni. En hérna, auðvitað hefur maður einhvern smekk og ég sérstaklega eftir að hafa upplifað forseta að sitja svona mikið lengi með að þá hérna er ég nú bara svona sápunkari að vilja þetta allar breytingar, sko. Rosalega róttækt. Já, svona aðeins á 20 ára fresti. En þetta er svona, ágætis kannski svona loka nikkur hérna, það er kannski eftir allt saman er þetta smekksatriði þegar að staðan í svona. Já. Það. Þetta er engin meira áttar af völd, heldur smegsatri. Já. Við fáum bara, fáum aftur forseta sem allir verður svo sáttu við þegar hann komin í embætti og er líklegast. Þetta getur þetta verið mikið völd. Ég meina, við sjáum að Ísland er að vera skógi vaxið, ég segi að það sé allt saman vitið sér Fimbulvetur að þakka. Já. Þú veist, þannig að það aftur að koma í ljós. Hvaða völd þetta í raun og veru á það fyrir mjög mikið eftir persónunum stíl. Jú, sko. Ef að Vigdís hafi þetta svo mikið áhrif á umhverfismál, þá væri það fyrst ástand þess að kjósa andra, því að þetta er það sem hann best fyrir og brennur á honum. Vigdís náttúrulega breytti kannski líka bara heimi í ungra kvenna, ungra stúlkna, þar var byltingin. Jú. En, sem fyrirmynd, já. Einar Óttar, þakka ykkur fyrir komuna. Takk sem leiðis. Takk alveg fyrir komuna. Og við ætlum að halda áfram að sjá frambjóðendur á ferð og flugi. Náður reyndar ekki sambandi við Ástþór Magnússon að svara ekki skilaboðum. En Halla Tómasdóttir var nýkomin frá Frakklandi þegar við hittum hana inn í eldhúsi á þeim stað þar sem hún tilkynnti einmitt um framboðið fyrst. Og við hittum líka Sturlu Jónsson upp á Bíldshöfða. Við skulum aðeins kíkja það. Og Sturlu Jónsson fundi við hér upp á Bíldshöfða við Bitahöllina. Já, Sturla, þú ert í miðri kosningabaráttu, en ertu þá líka bara að keyra rútuna á í vinnunni? Það maður svona grípur í það sem að fellur til bara og það er þarf að gera ýmislegt til þess að geta haldið áfram kosningabaráttunni. En það ert ekki að hitta kjósendur? Já, maður gera það í rútunni stundum. En hvernig hefur baráttan gengið hjá þér og hvernig svona, já, hvað brennur helst á fólki sem að þú hittir? Það verðist, það er bara réttlæti sem okkur vantar í samfélagið okkur og að það sé rætt það og hvernig er bara komið fram við heimilinn og eldri borgara og svo fram við þess. Og fólk er svolítið vill að menn fara að verða stjórnarskrána í samfélaginu, að fara eftir henni, sko. Það er svona helst. En hvernig finnst þið, sko, kosningabaráttan hafa verið? Finnst þið hún hafa verið málefnaleg? Finnst þið hún hafa verið of persónuleg eða kannski bara alveg nógu persónuleg?
Sko, það sem að vantar í kosningabaráttuna rauninni að menn ræði málefnin. Mér finnst alltaf mikið vera sko, það sem að búið að vera, að menn alltaf að spegla í einhverjum sko, skoðanakönnum. Það vantar svolítið debatt í það, veist, að þeir sem eru hérna í framboði, að þeir séu látni mætast í sjónvarsal og takast á málefnin. Það held ég þetta svolítið skemmtilegt að sjá það svoleiðis. Þannig að þá sægir fólk raunverulega hvað menn stæðu fyrir og hvað þeir stæðu í samfélaginu og hvað þeir allir raunverulega að gera. Já, það hafa nú verið kappræður. Já, en ekki svona eins og í Ameríku. Mér líst vel á þetta eins og þetta í Ameríku. Þar verða menn að taka svolítið málefnanlega á því og beita rökræðum. Það held ég að myndi sko, veita fólki öðruvísi innsýn í þetta og myndi þá sennilega kjósa allt öðruvísi. Þannig þú hefði vilja sjá lengri og meira af debatti milli allra frambjóðenda? Já, það hefði orðið alveg meiri hátar. Já. Það hefði fólki líka, sko almenningurinn landinu, kynst fólkinu miklu betur og fyrir hvað það stendur. Ertu að fara marga vinnustaði til dæmis eins og í dag? Það eru svona þrístaði sem ég ætla að kíkja á í dag. Það er rútufyrirtæki og hérna vegstaði og svo ætlaði ég að kíkja á eitt eldri borgaraheimili. En ertu ekki hvort þið með stuðning þessa fólks? Það ertu ekki að fara þangað sem að fylgið er óvíst? Jó, hvar er það? Maður veit ekki hvar það er. Þannig að maður verður að vera svolítið bara á fiskirínu svona, og skoða alla staðið því að maður kjörgasinn er óvæntur. Þannig að maður verður eiginlega bara að fara og sjá hvar maður stendur. Á hvaða leið erum við? Herðu, ég að fara með rútuna hérna upp á Eldsöfða til fyrirtækis þar sem hún á að vera. Nú, já. Ertu að vera leiðin upp á Altanes? Ekki á þessari, en það verður örlítið minni rúta. Það þarf að vera með 50 manna rútu, það verður ekki svo stór staffið í kringum þetta. Ég verð bara með einhverja 20 manna rútu, það er yfirdrifið. Lokum allar að gera eitthvað sérstætt á kjördag, ertu búin að plana eitthvað sérstætt? Nei, ekki þannig. Ég bara eins og maður hefur gert. Ég tek bara daginn þegar hann kemur og svo sér maður hvað verður úr honum bara. Já. Það erum við nálgast Hringtorgið. Takk Sturla. Takk innilega. Sé okkur. Jæja, Halla, þá erum við hérna akkvart að þessum stað þar sem þetta byrjaði allt saman. Þú tilkynntir framboðið þitt hér inn í eldhúsi. Já. Heima hjá þér. Hvernig hefur gengið? Hvaðan ertu að koma? Og við vitum reyndur að fórstu á EM. En hvaðan ertu að koma og hvert ertu að fara? Já, ég hérna heima og það hefur bara gengið ótrúlega vel. Vaxandi meðbyr og bara gaman að finna það að þegar ég fæ tækifæri til að hitta fólk að þá gengur mjög vel. Ég var að koma frá sjúkraskráningum og á leiðinni til, ég þarf að spyrja, hvert ég á leiðinni, svona það að vera í framboð. Ég að fara að hitta fjármála eftirlitið, starfsmenn þar, en ég mikið að heimsækja vinnustað og í morgun var ég í brennslunni hjá þeim félögum þar og þar rættu við heilmikið EM. En auðvitað ég eins og öll þjóðin bara uppnumin að því ævintýri. Já. Það svona lokasprettur framundan í kosningabaráttunni. Ef þú horfir svona yfir undanfarnar vikur, hvernig finnst þér stemningin hafa verið? Finnst þér hún hafa verið málefnaleg kosningin, persónuleg, nógu persónuleg, of persónuleg? Ég hefði auðvitað gjarnan vilja að kjósendur fengið meira tækifæri til að kynnast okkur og okkar sín á framtíðina. Við höfum kannski rætt meira fortíðina og ég hefði gjarnan vilja hafa lengri tíma og fleiri tækifæri til að tala á milli okkar frambjóðenda. En ég myndi segja á heildina litið þá hefur langstæðstu hlutina þessu farið bara mjög málefnalega fram og fólk að fá tækifæri smá saman til að kynnast okkur. Ég heyri kjósendur samt segja að þeir vildu sjá meira af okkur, sérstaklega á skjánum. Svona lokaspretturinn, hvað gerist núna svona kannski síðustu tvo dagana og hérna er ekki svolítið kaotist að lifa þessa síðustu tvo daga? Já, það er svo kaotist á þessu heimila í gær þegar ég var á leiðinni á opinn fund þá fundust ekki bíllyklar á heimilinu, það var, lífið var orðið svo kaotist en jú, dagskráin þétt frá því fyrir 7 á morgnana og fram til miðnættis og þá á ég yfirleitt eftir að sinna samfélagsmiðlum og öðru þannig að það er nóg að gera en þetta er gaman og það næri mann að hitta svona mikið af fólki og tala samfélagið og framtíðina. Þannig að ég nú bara að hafa gaman að þessu og þessi vika spennandi því að við erum að fá tækifæri til þess að hittast meira frambjóðendur í samtali og ég vona að það verði meira framtíðina og ég vona að við höldum áfram að tala saman á uppbyggilegan og bjartsýnan máta. Mér skilst það sem við 4 bíllyklar á heimilinu, enginn fannst, hver skutlaði þér? Nágranninn, hann Guðmundur Hrafnkelsson, góður vinur og nágranninn minn, hann var hringt í hann hérna og hann reddaði okkur í gær.
Þannig að svona þetta bara stundum. En ég svo lánsam í mínu framboði að ættingjar og vinir og fyrrum nemendur og hafa bara komið saman í stórum sjálfboðaliðahóp og hjálpa mér á ómældan máta. Hjálpa mér með börnin, mamma að sjá hundin, ég þurfti sérst að óper fyrir hundin því að hann óalandi óferjandi rúmlega eins árs. Þegar maður fyrir framboð þarf maður alls konar hjálp og ég ótrúlega þakklát fyrir það og það skemmtileg upplifun að fá að koma saman í svona ferðalag með svo mörgu samferðafólki sínu og reyna að láta hlutina ganga upp bara alveg sjálf án þess að hafa eitthvað sterkt bakland eða skipula stjórnmálaflokk eða fjölmiðil eða eitthvað á bak við sig. Bara þá sem að maður hefur kynst í gegnum tíðin og unnið með. Já, og það eiginlega ótrúlega skemmtilegt að finna að það skilar líka árangri, kannski sígandi lukka, en það skilar árangri þegar að maður tekur sig saman og bara fer af æðruleysi og innlægni í þetta ferðalag og tíminn vinst vonandi til að komast fyrir framan enn fleiri og ég vona að þessi vika skili miklu fyrir mig hvað það varðar. En ég finn allavega viðtökurnar og meðbyrinn mikill núna og vaksandi. Ég veit ekki hvort við hefum mikið meiri tíma, það var einhver að koma hérna inn en ég kannski bara hleypa þér áfram að hitta fleira fólk heldur en mig Halla. Gangi þér vel og kannski svona í blá lokin gerir eitthvað sérstakt á kjördögum og þá kannski núna á laugardag. Ég alinn upp við það að fara í sitt besta púss á kjördag og fara á kjósa og ég alinn upp við að bera mikla virðingu fyrir þessum degi. Þannig að við munum fjölskyldan fara í okkar besta eða fínasta púss og fara á kjósa en svo vona ég bara að ég geti eitt sem mesta deginum í að vera með mínu fólki og njóta og svo ætlum við að fagna saman á bryggjunni, brugghúsi kvöldi með kosningavöku og ég hef sagt allan tíman að sama hvað gerist að þá ætlum við að fagna þessu ferðalagi og njóta þess kvölds fram í ystu æsar. Alla takk fyrir. Sömuleiðis takk. Já, þá þessum þætti lokið. Kosningaumfjöllun Hringbrautar á enda en við verðum hér aftur á sunnudaginn morgunin eftir kosningar í hefðbundnu sunnudagsþætti milli klukkan 10 og 12 en verðum fyrst og fremst að fjalla kosningarna frá deginum áður. Akkurat og við verðum í beinni útsendingu á sunnudaginn en við þökkum ykkur kærlega fyrir að vera með okkur núna undanfarna 2 tíma í þessum forsetakosningaþætti verið sæl.